Croeso ato ni yma I faes tegid yma yn y Bala ar noson eiafol, hydrefol eiafol. Mae di ryw arafur i'w chydig o ran y glaw, mi oedd hi'n farllwys y glaw yma yn gynharach wrth i'r tîma ddod i'r maes. Mae gyda ni gêm lle mae'r ail yn croesawu'r trydydd o'r neu'r trydydd yn croesawu'r ail, dyliwn ni ddeud, o'r tymor dwytha, ar ddiwedd y tymor dwytha, neu'r ail yn croesawu'r cynta, fel mae pethau ar hyn o bryd. Y Seintiau Newydd ar frig uwch gyngrau'r Cymru, record 100% ganddyn nhw. Wedi chwarae tair, wedi ennill tair. Yr Bala, nhwtha yn yr ail safle, 2 bwynt yn llai, di ennill 2, ac 1 gêm yn gyfartal. Y newyddion o ran y tîma ydy bod Colin Caton, rheolwr y Bala, yn gwneud 3 newid o'r 11 gychwynodd yn y fuddigoliaeth ym Mhen y Bont, o 5 gôl I 1 yr penwythnos dwytha. Allan yr aiff Sean Smith, Steve Leslie a Henry Jones. Ac I mewn yn ei lle nhw y daw Tony Kay, Losana Mendes a Raul Correa. O ran yr ymwelwyr, oedd yna ddim newid o gwbl yn hym y Seintiau Newydd. O'r un enillodd o 4 gôl I ddim ar yr ofal yng Nghaernarfon dydd Sadwrn. 2 gôl yn y gêm honno I Louis Robles gynt o'r Bala, sy'n dychwelyd yma I faes tegid am y tro cynta. A'r dyfarnwr heno ydy Mr Iwan Arwel Griffith o Gonwy. Yn cadw cwmni mi heno yma Malcolm Allen. Malcolm Seintiau'n cadw'r 11, ond y Bala yn gwneud 3 newid bod wedi ennill o 5 gôl 1. Ia, ond mae hynna'n deud bod dim benach Colin Caton dros y penwythnos oedd cadw rhai y chwaraewyr Mendes, Raul yn dod yn ôl I mewn hefyd, lle ti'n edrych ar Raul Correa, mae o'n anfarth o ddyn. Mae nhw wedi creu gymaint argraff yn y fi tymor yma'n barod y Bala. Mae nhw'n mynd I fod yn gystadleuol nebyn y Seintiau Newydd ac Eicona am yr uwchgyngrair dod diwedd y tymor. Felly'r Seintiau Newydd fydd yn cychwyn y gêm ar ôl I ni gymryd y ben glin, yr arwydd arferol. Tom Holland sydd yn mynd I fod yn rheoli pethau nghanol y cae i'r Seintiau. Mi oedd o yn awdurdodol iawn ar yr ofal bnawn Sul. Harrison. Fanny Boateng, sydd gan Will Evans a'r drosedd ar Evans. Ia, ti wedi rhedeg trwy'r tîm yma, yr system I y Bala ydy 4 yn y cefn, efo Shannon, Spittle, Pete ac Anthony Stevens wedyn. Fydd Anthony Kay, fydd o'n canol y 3 ganol cae. Kieran Smith a Mendes wrth i ymwneud a 3 ymwysodwr ydy Raul Correa a Will Evans a Chris Venables fo fydd yn arwain y llinell flaen fel ymwysodwr fel wedi wneud trwy tymor dwytha. Mae o'n ffynnu ar cyfrifoldeb hefyd o sgorio golia. Ramsey, y bel I gyfeiriad Evans, ond awgrym o lawio. Wel, ti'n gwybod beth, sydd nath o orffan I o oedd o wedi clywed y chwipan yn mynd ac oedd Paul Harrison wedi stopio yn y gol, ond am gyffyrddiad, mae'r gyffyrddiad os rhywbeth rhy dda, mae'n rhy dda a mae'n just taro fo. O'na lawio fan yma. Wel, nath o'n gwyno. Mae'n ymateb o tro y chwaraewr yn bwysig, a nath o ddim gwyno Will Evans, nath o just cael ymlaen lle mae rai peth wedi taro efo law. Ond o'n edrych fel ar ei fresto. Ia, wel, dwi bod tro meddwl ffordd mae'r chwaraewr yn ymateb. I'r penderfyniad, nath o'n gwyno o gwbl. Just y sydyn, just mynd trwy, just y system arferol i'r Seintiau Newydd, efo 4 yn y cefn, Boateng, Harrington, Astles a Marriott, Tom Holland yn eista, gyda Dan Redmond wedyn, Robach Rydd, fel oedd Aaron Edwards ar efo'r gael I Leo Smith, sydd wedi cael dylanwad mawr o ddechrau tymor i'r Seintiau Newydd wedyn, Robles a Tislevich yn lledu'r chwarae, gymaint o gyfymdra a gallu gan y ddau nhw, a fydd Ebi blaenwr yn lle Greg Draper fod i'r dewis cyntaf mae'n edrych.
i fel faint o goliad da ni'n weld gan y fo, a goliad da ni'n weld ar ddiwedd tymor gan Greg Draper. Hwn i'n meddwl, sy'n llawer o gystadleuaeth yna, ond mae Scott Sysgo yn meddwl gwahanol. Smith. Dyma Sislovic. At Tom Holland. That's it. Play where he doesn't want to see you. He doesn't want to do that, does Smith. he? Go Rwy'n digonol at Redmond dan bwysau gan Ollie Shannon sydd yn chwarae'n safle'r cefnwr dde i'r Bala heno yma. Ebi. Yn ôl at Redmond. O, symudiad hyfryd Sislovic! A mi oedd Ramsey allan yn ddewr. O, symudiad campus celfydd gan yr ymwelwyr, Malcolm. A i feddwl na Sislovic ddod fewn o'r asgell le nath o'n. Edrych ar 1-2 yma fan hyn. Oce, di o'n efo'n fel gres, ond mae'n Redmond yn curo'r peniad rwan ta. Ebi yn ôl at Robles, a wedyn mae Sislovic mae'n defnyddio i gyffredau cyntaf i gael ei allan o'i draed, ond just wedi cyrraedd yr ail bel, ac mae Ramsey yn sydyn yn ddewr i draed o. Oedd o'n gorfod doedd nes fo wedi sgorio. Astles. Dyma Danny Redmond. Faint o sydyn oedd hynna, Bryn. Ti'n bo, mae rhaid i y Bala canolbwyntio o'r eiliad cyntaf yma. Da ni'n gwybod o ddechrau'r tymor efo ffordd mae y Seintiau Newydd wedi cychwyn yr ymgyrch. Mae gen nhw'r bit rhwng i danadd, fel dwi'n dweud. Mae nhw isio wneud siŵr bod nhw i fyny yn yr uchel fanna. Mae rhaid ditha fi dros y benwythnos ar ôl gwylio'r gêm yn ebyn Cynarfon. Mae nhw'n dweud, wneud y Seintiau Newydd ddim hydnod colli pwynt tymor hyn, mae nhw'n dweud. Ia. Gan y gwirion y ceir y gwir, meddyn nhw. Dyma Louis Robles. Ceisio cadw'r bel ar dir y chwarae. Mi gathon ni lawr ei drwm cyn y gêm, Malcolm. Mae'n dal yn rhyw fan fwrw, a mae wynab y cae 4G. Wrth gwrs, mae o'n mynd i fod yn eithriadol o llithrig yn tydi. Yn gret. Ideal sa fi ddweud, perffaith i rywun efo'r cyffyrddiad cyntaf, da, ac yn fydech chdi rheoli'r bel, fydech chdi gosod y bel, fydech chdi fynd â hi fo chdi, fydech chdi basio i'n gyflym. Mae'n siwtio y Seintiau Newydd os rhywbeth efo'r glawd i dod i lawr ar y cae oherwydd. Mae nhw'n arfer cael y bel lawr. Fel nath ni fod yn y symudiad gorau'r gêm, hyd yn un lle a Sislovic yn agos. A bydd o wrth i fod. O'n i disgwyl Bala illa dod ar gêm, ond dyn nhw'n cael siawns efo'r bel eto, na ddo i reid pwysau ar amddiffyn y Seintiau Newydd. Mae nhw'n mynd i, oherwydd dyna lle maen nhw wedi gwella tymor hyn yn gorfforol, lot cryfach. Redmond. Yn ôl at Paul Harrison. Dyma Ryan Harrington. Dyna mae'r Seintiau mor hyderus yn ei wneud wedi chwarae allan o'r cefn, ond mi oedden nhw dan bwysa'n syth o'r arbediad yn un campus. Ac Tony Kay, dwi'n credu, oedd ar ergyd yn fanna. Ie, ti'n hollol iawn. Fo oedd efo'r profiad i fynd tu ôl. Oedd y bel gan Astles i fewn i Redmond i mynd i'n gret nag oedd yn ganol cae. Wedyn, mae'n bwysau ar ei cyffyrddiad cyntaf fo. Mae Ken jyst gweld lle mae'r cyffyrddiad cyntaf mynd a dwy'n y bel yn sydd. Dwi'n jyst mynd tu ôl fo a gadael gael reolaeth ar y bel. Mae'n gweld lle mae'n mynd i gyffwrddi. Mae'n dwy'n y bel, mae'n cael yr ergyd fewn. Ac yn eich di reit i Harrison yn y gol, oedd o'n ddeffro ac yn barod amdani. Ydych o, pwysau gan Evans yn fan hyn, Will Evans, rwan ta. Mae bel gan Astles, dim yn bel gret i Redmond. Sbio pwy sy'n sydd ar ei gefno. Just darllen y gêm, yn 36 oed, mae wedi 600 o gema yn y pyramid yn Lloegr. Dyna pam mae yma. Mae yma i eistedd i warchod yr amddiffyn, ond hefyd mae yma i rei pwysau a gwasgu'r gêm. Neu siŵr bod yna ddim fath o rhythm yn cael i ddangos gan y Seintiau Newydd ar ddechrau'r gêm. Mae yna gemau eraill yn cael ei chwarae hyn yma yn uwch gyngred Cymru. Maen nhw gyd yn ddi-sgôr ar hyn o bryd. Mi fyddwn ni yn diweddaru os fydd yna unrhyw ddigwyddiad ac fydd yna unrhyw gol yn ytrach yn unrhyw un o'r gemau eraill. A mi fyddwn nhw gyd i'w gweld ar mwy o sgorio. Nos fory am 10 ar S4C ac Casnewydd gyda llaw allan o gwpan Carabao. Chydig o funudau nôl yn colli ar gicio o'r smotyn gartra yn erbyn Newcastle. Ie, neb gofio y perfformiad na neith ar ôl colli. Mae wedi mynd mor hwyr yn y gêm i Shelby. Sgorio. 5 munud i fynd, yn rhywbeth oedd hi de?
Sislovic, ond Ebi ddim yn y fan ar lle ar gyfer hwnnw. Yn ôl gan Holland at Harrington. Harrington edrych am Boateng, ond y bel yn cael ei dwyn. Dyma Kieran Smith. Mendes cael ei figilio gan Harrington. Fi o Tom Holland yna hefyd. Oedd o'n trio chwarae am y cic gornel doedd i gicio o ddiwrth yr amddiffynwr. Wel, Harrington oedd yr agosedd efo, nath Harrington just tynnu goesa nôl. Colin Caton, fydd o'n digon bodlon efo fel yma pethau wedi mynd hyd yma. Nhw sydd wedi cael y cyfle gorau trwy Tony Kay. Ia, wel, nath o'n neud y golwr weithio. Nath o greu'r cyfle allan o'n byw jyst wasgu ar ei pwysau ar y bel. Fydd o'n, oherwydd rhaid chdi edrych ar Siawns Sislovic, dwi'n siŵr. Oedd o'n dal i wynt pan nath o drwad, oherwydd i gyflymdra, oeddech chi'n meddwl ella sef o'n cyrraedd y bel cyntaf, nath Ramsey wneud y dda. Redmond, Marriott, cychwyn i 3 chanfed gêm yn uwch gyngrau'r Cymru heno a gyda llaw, Chris Marriott. Adrian Sislovic. Shannon, camu mewn, gynnyll y tafliad. Ti'n edrych ar y chwaraewyr mae'r Bala wedi ddod i fewn tymor yr ha yma. Y 5 allan o'r 6 yn dechrau heno. 5 allan o'r 6 yn dechrau yn y byd Cona gêm gyntaf. Felly, nath o'n just dod â chwaraewyr yma i adio at be o ganddo fo. Nath o'n dod â chwaraewyr cryfach. A dim diffyg parch i'r ogia sy'n ar y fainc yma. O gwbl. Ond maen nhw yn chwilio mynd i'r lefel nesaf. A'r lefel nesaf yn y marn ni gan Colin Caton a'r Bala di i giro yr uwch gyngrair. Felly mae y gêm yma yn oll bwysig i fi oherwydd pwysig curo mwyaf bwyntiau rhwng Cona yn ebyn y Bala yn ebyn y Seintiau Newydd ar ddiwedd y tymor i fi sy'n mynd i giro'r pencampwriaeth tro yma. Sislovic. Boateng yn drech na Will Evans cael ei greisiad i fewn. Cliriad allan gan Johnny Spittle. Sislovic ceisio lledu'r bel at Rediad Marriott. Mendes yn gwneud yn dda. Venables edrych am rhedad gan Corea. Mae o'n gryfach na Marriott. Mae Will Evans yn y canol. A cryfder Corea, Malcolm. Nath o'n rhaid 3 llath i Marriott a Marriott. Oedd hi coesa bach o mynd yn llai ac yn llai. Edrych yn ei credio a'i gorff hefyd cael wedyn cuddiad y bel. Neu siw bod Marriott methu dwy'n un ôl a wedyn ennill tafliad. Di di mynd am cic gornel? Do, cic gornel. Cic gornel ydy. Ac Anthony Stevens sydd wedi mynd draw. Sa'n byd gwell yn dechrau gem, bod gynnwch chi asgellwr fel Corea yn cael ras fel yna. Stevens i fewn i'r cort. Sislovic oedd yna ar ergyd o bell gan Tony Kay. A hwnna ymhell dros y trawst. Ie, Tony Kay, dwy waith wedi cael cyfle ar y gol. Eto, mae ar ei droed de fo. Cic gornel i mewn. Dwi'n jyst edrych wrth y bel, mae Corea'n anwarth o ddim yn trio rhyw bloc i fewn ar Astles i ddyn siwp Astles ddim yn curoi. Boateng ar drosedd. Kwame Boateng sy'n mynd o gŵl dros yr ha. Digwydd bod Malcolm welish i yn y gêm yn Gaernarfon dydd Sadwrn a mi nath o argraff yn safle'r cefnwr dde. Mi oedd i reddfo oedd ymosod i lawr yr yslys doed a ddelo. Ie, 11 oed ydy, nath o ddechrau, yn Bradford oedd o, dwi'n siŵr o wedyn, nath o Bradford, nath o i un o ddau o dimau eraill yn Lloegr. A mae di dod i'r Seintiau Newydd. Fedrwch chi'n cymaru tymor hyn, y Bala a Caernarfon mae gynnu o. I ar ei diwrnod, dwi'n siŵr, allan i'n Caernarfon, rhoi gêm i rywun, os bysau cefnogwyr nhw gartra. Mae'n gwneud anfarth o wahaniaeth a mantais iddyn nhw. Ond mae'r Bala, fydden nhw i fyny yna'n cystadlu efo Cona, a da ni'n gwybod hynna. Fedra fi'n deud, dyn nhw'n mynd i giroi ar y funud, na, dwi wedi proffwydo barod pwy dwi'n meddwl. So, felly dwi'n mynd i newid yn meddwl. Cona ar y blaen, gol gynta'r noson yn Stadiwm Glana Dyfrdwy, cic o'r Smotyn. Cona yn erbyn Aberystwyth a John Disney
sydd i roed tîm Andy Morrison ar y blaen. Felly Ceicona 1, Aberystwyth dim, Cico'r Smotyn yn y fan honno. Ceicon yn un o'r tîm yna sydd wedi sgorio yn bob gêm hefyd, ac mae'r ddau tîm o'n blaen ni allan yn fan hyn heno, maen nhw wedi, ond di'r Seintiau Newydd heb ildio. Naddo, Paul Harrison heb ildio gol hyd yma yn y gyngrair. Pete. Dyma Harrington. Harrington, be di'r opsiynau? Bel i gyfeiriad Sislovic o Stevens. Ond mi nath o ddwyn y bel yng nghanol yr awyr yn wych yn y fan yna. Venables, methu cyfeirio o'r peniad. Dyma Redmond. Leo Smith. Dau chwaraewr arno fo'n syth bin. Mendes i fewn efo Harrington. Pete. Kieran Smith. Stevens. Evans. Seintiau Newydd wedi cychwyn y tymor efo tair buddigoliaeth yn olynol. Maen nhw dipyn o ffordd i fynd i dorri record i hynna, Malcolm. Oes, ti'n cofio? 27 o gema. Record gorau yn Ewrop. Ar y pryd oedd? Oed. 27 buddigoliaeth ar ddechrau tymor. Anhygoel. O, mae'n 6 arall, sy'n eisiau tymor un, so nhw'n mynd trwy'r tymor i gyd. Holland. Bel hir ymlaen. Pete. Ar y peniad ac yna. Evans at Mendes. Faint o glefar di'r Bala, pedwar yn y cefn. Maen nhw'n gwybod dyn nhw'n cyfyma yn y byd, felly dyn nhw ddim yn amddiffyn wrth y llinell annar yn gadael Robles un ochr a Sislovic ochr arall i ddefnyddio i cyfymdra. Felly maen nhw'n just syrthio nôl i 50 llath, a wedyn, ti'n gweld Ramsey tu ôl nhw yn bosio pethau fan'na ac yn gweiddi ac yn trefnu ac yn neud siŵr bod pobl yn cymryd cyfrifoldeb. Wedyn ganol cae, maen nhw'n 3 chwaraewr, Mendes, Ke a Kieran Smith. Llawn egni, gwybod yn union lle i gael pobl lawr, felly maen nhw'n gwasgu'r chwarae, digon o gyrff yna, a di'r Seintiau Newydd ddim yn cael ffordd hynna ni chwarae'r peli ma'n drwadd. O gwbl. I fewn i, o Thomas Holland i fyny at Robles. Redmond, mae'n arwydd eilyddio fan hyn. Mae dechrau sôn gafel yn llinyn y gar fan hyn, dydy ar y droed chwith. Ydy, cwestiwn a gyda yn y gêm, gyda yn y tymor, dyn nhw'n gymryd dim siawnsys, mae o'n gwybod i hun. Nath o ymestyn i mewn i'r dacl. Routledge yn dod, tebyg am debyg yn ganol y cae. Unig beth efo gwahaniaeth y ddau chwaraewr Routledge a Redmond i fi ydi, mae Redmond, pan mae o'r ei pas drwad, mae'r pwysau perffaith arni. Lle mae Routledge yn fwy o eitho chwarae ar draws y cae, neu Redmond chwarae yn syth i fyny'r cae, felly mwy o ymysodol. Mi ddoth ymlaen fel eilydd dy Sul ar yr ofal, John Routledge. Ond oedd y gêm wedi hen hennill erbyn hynny, erbyn i fod o'r maes, ond mae hwn yn golled yn sicr i'r Seintiau. Mae yn, ond dwi'n cofio pryd nath Routledge allan tymor dwytha, gollodd y Seintiau Newydd, wel, gollodd nhw 6 gêm i gyd efo'i gilydd, dyna pam gollodd nhw'r pencampwriaeth i ddegwi yn y diwad, ond oedd Routledge allan yn gollodd nhw 4 gêm tra oedd o ddim yn chwarae. Bel, Corea oddi fewn yma, Venables yna hefyd, Venables! O mae'r Bel wedi croesi'r llinell! Ac i gefn y rwyd a Chris Venables, pwy arall, prif sgoriwr a chwaraewr y tymor yn uwch gyngrau'r Cymru y tymor dwytha. Yn rhoi y tîm cartre ar y blaen, 16 o funudau, oedd hi'n fler, ond diolch bwys, maen nhw'n cyfri a mae'r Bala ar y blaen. Wel, edrych ydi faint o benderfynol, mae Harrington yn trio plygu a gwarchod y Bel, ond na. Dyn ni weld pwy sy'n ei fewn efo Venables. Pwy sy'n trio marcio o fan hyn? Ia, Robles. Be mae Robles sy'n neud? Mae'n gwybod na Venables ydi o. Mae'n gwybod bod yn gryfach efo. Mae'n efo penio na i ffwr. A mae Venables ddim yn rhoi fyny ar ddim byd o fan hyn. Mae'n just
Cystadau mae Bale. Ydy mynd i mewn o'i droi do o Robles yn y diwedd. Mae Venables yn hapus, mae Bala'n hapus. Mae'n dathlu gol gynta. A'r gol gynta i Paul Harrison i ildio y tymor yma ni'n ar ôl canu glodydd o. Bod wedi cadw llechen lan ym mhob un gêm, ond ar ei holi. A dwi'n mynd am anodd i ar gwylod troed Venables ddoth i ffwr. Ia, wel mae'r ddau ar lawr, ond y peth ydy, mae Venables yn reid un o gwmpas, mae o'n benderfynol i gyrraedd y Bale gyntaf, mae o'n neud hynny. Be mae Robles yn meddwl amdan, mae o'n mond 6 llath o'r gol, mae'n rhaid o benio hwnna a ildio'r cic gornel. Routledge, Marriott. Rownd y gornel at Robles. Robles, mi dwyllodd o Shannon ar Bale na ddo. Wedi mynd dros y llinell. A gan i gyfle falle i weld y gol, i weld os ai Venables gafodd y cyffyrddiad ola. Wel, dwi'n abod Chris, fydd o bendant yn deud na fo gath i cael ei weld yn wir os na fo. Oce, Robles, mae troed. Ia, i droed os yna. Venables, y gredd naturiol na. O, sgorio golia yn cael un arall. Esgyd air arall ar ei ffordd. Faint oed o 36 nesa? Wel, eithaf mae'n 36 rwan, mae'n dal i fod yn y lle iawn, ar yr amser iawn. A mae'n cael dal y mwynhad, o sgorio o llathan, neu sgorio o 20 llath. Mae'n dal y mwynhau wrth i fodd y Gwener i wyna pan mae'n sgorio. Mi sgoriodd o ddwy na byn pen y bont penwthos dwytha. A dyma'r drydedd. Ac esgyd air y tymor dwytha, fydd o'n hawlio bob un, dan bwys lle maen nhw'n mynd, oedd ar ei droed, oedd ar ei ben ôl o, lle bynnag. Na, ond, be dwi'n dweud ydi, fel blaenwr, sem ots gynnwch chi lle ti sgorio, a dyna dwi'n licio amdano fo, wedi tho sgorio cicrydd o 5 llath ar 20, dros dy wal, i'r gornel ucha, ac wnaeth o ddathlu union un peth yna o'r gol yna. Oce, mae hwnna'n nebyd y Seintiau Newydd, cofio hefyd, mae hwnna'n cyfrifu bach mwy iddo fo. A'i dîm o. Dyn nhw ar y blaen. Dwi'n ei gêm wan. Yn ni'n agosau at yr 20 munud. Y tîm cartre ar y blaen. Chris Venables ar gol wedi 1 munud ar 15. Gwaith am ddiffyn sy'n ei dîm Colin Caton. Marriott ar y droed chwyth. Ian Astrals oedd yna. Gafodd y cyffyrddiad. Ac wel, oedd y cliriad ddim yn argyhoeddi gan Pete. Ac yna Tony Cade dan bwysa. Ac yn clirio'r Bale. Routledge. Smith. Edrych am y rhediad gan Routledge, a mi o'na lawio gan Kieran Smith. Ia. Dyfarnwr, Iwan Griffiths, 5 llath o'r digwyddiad, felly neb cwyno. Yn i ddyfarnwr sy'n gonacos i weld hynny. Ni weld Kieran Smith, cael y lawr. O, di mynd. Tynnu law yn ôl, ond bendant mae hwnna'n trosedd. Siawn Swan i dy bel, mae dan trwyn. Ramsey yn y gol. Leo Smith i'w chymryd i'r Seintiau Newydd, a dyna'n union ma'n i wneud. A Ramsey, 2 gyn chwaraewr Cynarfon yn cyfuno yn fan yna. Leo Smith i'r Seintiau, Alex Ramsey i'r Bala. Ia, Leo Smith wedi bod reit distaw i fyny rwan, do. Ti'n di enwi fo llawar. Ond da ni'n gwybod am Leo. Mae'n medru creu rhywbeth allan o nynlla o sgithoedd. Bach o le. Mae'n mynd i ddod yn llawer o wasanaeth. Mae'n cael y Bale digon i gael argraff ar y gêm. Mae Bala mor ddisgobliedig. Edrych a y 4 yn y cem, sa'n bwlch ar rwng nhw. Gyd i siarad fo'i gilydd. Dim gorfod o bwlch tu ôl yn nhw. I Seintiau Newydd cymryd mantais efo'i cyfrymdra nhw. Wedyn maen nhw mewn cysylltiad efo'i canol cae, Kieran Smith, Kay, Mendes, y tri nhw'n gweithio'n galad. Just i wasgu'r chwarae i neud siŵr dros am digon o le i y Seintiau Newydd chwarae'r peli bach slick ma trwy ganol cae. Okay. Tactica Colin Caton ar y funud. Berffaith. A fydd Scott Roscoe'n siomedig efo'r amddiffyn. Hynny di oedd amddiffyn y fler fyna digon tebyg i un o'r goliau nath nhw i hildio yn Ewrop yn ddiweddar felly hefyd yn doedd. Mae rhaid chdi fod yn gyntaf yn y 2 cwrs Cosby, dyna di'r rheol mwyaf i dy dyn di. Ac os wyt ti'n gyntaf yn y 2 cwrs Cosby, ei di'n bell yn anghywir. Yn sicr,
oedd Venables isio'r bel na mwy na Robles i sgorio'r gol. Trosedd gan Ryan Harrington ar Lasana Mendes. Ia. Hyd y gwyn yn Mendes trio aros ar ei draed o. Da ni hanner ffordd drwy'r hanner cynta. Gol Chris Venables yn gwahanu'r tîma. Ond Anthony Stevens. Mae yna 5 ochr iwyr Bala yn dod â rediad am y creisiad. Ddim y creisiad gorau i tu ôl i pawb. Ti isio hwnna yn y corridor ansicrwydd, fel dwi'n dweud. O flaen Harrison, lle diolch yn gwybod i fynd a dod. Ac tu ôl i'r amddiffynwyr. Oce, gynnwch chi rhyw 6-7 llath i gael y bel i fewn. Mae Stevens i gondafod droedd chwith o. Astols ben efo Corea ac yn ôl Mr Griffith, Corea. Oedd yr troseddwr. Yn cofiwch nos fori. Mwy o sgorio. Uchafbwyntio'r holl gemau heno am 10 o'r gloch ar S4C. Ac yna disadwn y gêm fyw. Ydy Met Caerdydd yn erbyn Caernarfon honno'n fyw am 5 o'r gloch ar S4C. Yna nos lun nesa. Sgorio. Holl uchafbwyntia y penwythnos 5-20 wedi 5. Ac yna wythnos nesa nos fawrth wythnos nesa. Mi fyddwn ni yn Stadiwm Glana Dyrdwy, Ceicona nebyn Caernarfon yn fyw 7:15. S4C clic a Facebook sgorio. Ac yna wythnos i heno. Mwy o sgorio. Am 10 o'r gloch nôl i nos Fercher. Ie, nath ni weld hediad gan Ebi fan'na rwan. Trio mynd tu ôl, neu rhwng Nathan Peat a Spitzel. Mi nath o fynd tu ôl i Spitzel, ond oedd Nathan Peat di darllen y gêm mor dda. A jyst yn ei chlirio. Ar y funud yma, di Seintiau Newydd ddim yn gwybod sydd i chwarae nebyn y Bala. Dwi'n deud yn aml, mi dylan nhw trio lledu'r chwarae. Ond beth sy'n digwydd i, mae Corea un ochr o'r 3. A mae Will Evans ochr arall yn stopio yr amddiffynwyr chwith a 10 ddod allan i'r Seintiau Newydd. Mae'n sweithio dyn ni gweld Marriott. Oedd prif greuwr 2 dwmar yn ôl a mae wedi creu goliau'n barod tymor un. Simon Spender, mae'n sweithio wel i ni fo. Ti'n gyda nhw Boateng wan, mae wrth i bod yn mynd o lawr yr ochr 10 yma. Ond di rogia y Bala ddim yn gadael nhw. Mae'r 2 asgellwr yn just aros efo nhw a dweud, oce, then, beth ydych chi'n mynd i neud yma? Ac o'ch chi'n sôn am Simon Spender, y gŵr yma, Kwame Boateng, sydd wedi camu mewn i'w sgidiau fo, ond dydy Simon Spender yn di hyd yn oed ymddangos y tymor yma i'r Seintiau Newydd. 33 oed. Mae'n dal efo'r clwb, dydy, dwi'n siŵr. Yndi, dal yn y garfan. Holland, dyma Sislovic. Ebi ar y droed dde. Ebi allan at y Boateng. Boateng! Yn chwipio yn isel i fewn ac yna Raul Corea a'r cliriad, ond peryg unwaith eto o ran amddiffyn y Bala Routledge. Ie, fflach bach gan Boateng yn dangos i allu fo efo'r bel na. Smith yn troi yn hyfryd, heibio i Kieran Smith. Gyna'n cael ei lorio ar dyfarnwr o fewn llythennu'r digwyddiad. Ni weld y fan hyn. Oce, Ebi wneud yn dda. Rhaid ti Spitzel mewn aros ar ei draed, ond wedyn mae'r croesiad ar y cyffyrddiad cyntaf yn berffaith i unrhyw ymwysodwr amser i rediad, gwybod bod am wneud o, a mynd am y postyn cyntaf na. Oedd y pŵer i gyd ar y croesiad, mond unrhyw fath o cyffyrddiad. A sa'n hedfan heibio Ramsey yn y gol. Gic yn cael ei chwipio ar draws y cwrt Cosby gan Chris Marriott. Ac dyna wastraff ar selogion y ffyddloniaid yma ar faes Tegid yn y cysgodion. Cofiwch y gema rhyngwladol. Wythnos i nos fori, y gêm fawr, Lloegr yn erbyn Cymru yn fyw yma ar sgorio am hanner awr wedi 7 ar S4C. Ac yna ydy sydd canlynol Cymru yn ar y Fifa yn Nilyn yn erbyn Gweriniaeth Iwerddon, hanner wedi 1 ar S4C. Ac yna dydd Mercher
bythefnos I heno. Cymru y Mwlgaria, honno hefyd yn fyw ar sgorio am 57. Ia, tair gêm fawr Cymru edrych ymlaen I. Ond am gêm fawr fydd hon. Dod diwedd y tymor, os di'n aros fel hyn. Efo'r Bala, digon amser I fynd I Seintiau Newydd. Ti'n gwybod un peth ti'n mynd I gael ydy, maen nhw'n di ofyn yr un cwestiynau. Oherwydd maen nhw lefel I ffitrwydd nhw yn uwch na pob arall, bod yn llawn amser. Mendes. Will Evans. A Mendes yna. Bale yn tasgu'n ffodus at Mendes. Yn bach o look o safbwynt y Bala yn fan yna. Maen nhw'n ennill y tafliad. Yn y gemau eraill heno gyda llaw Caernarfon dim, y Flint dim, Met Caerdydd dim, Pen y Bont dim. Di sgôr rhwng y Bari a'r Hwlffordd. Ac Ceicona 1. Aberystwyth dim. Cico Smotyn, John Disney. Nithiwr gyda llaw y Dre Newydd yn rhoi cweir o 4 gôl 1 I derwyddon cefn a hynny ar ôl i'r ymwelwyr fynd ar y blaen. Will Evans, do'na ddim cam sefyll, mae'na gyfle, mae'r ail ar ochr bella! Gôl i'w rwyd I hun gan John Routledge. John Routledge, mi ddoth y Bale yn sydyn gan Will Evans. Mi oedd Chris Venables y tu ôl iddo fo. Ond y Bala yn dyblu'r fantais 8 munud ar 20 wedi chwarae'r Bala. 2 Seintiau Newydd dim. Wel, neith rhywun tu allan i'r Bala yma dechrau smelio'r coffi cyn bo hir oherwydd mae hein yma o ddifri I fod yn un o'r ffefrynnau am y pencampwriaeth. Mae mor gynnar yn y tymor. Edrych ar just y cyffyrddiad na fo'i ben gan Venables. Syth I mewn I rhediad Will Evans. Ddom gyda oedi, ia, ddom gyda mynd o'r wrth y gol fi bach. Ond edrych ar amser o gyda fo I wedyn codi ben, I ddewis lle oedd yn mynd I basio. Edrych ar cyffyrddiad, codi ben, mynd am Venables sydd wedi cario ymlaen yn fyrediad i'r postyn bella. Ond pwy sy'n rhedag I fewn, Routledge sy'n fod I farcio fo. A mae o yn neud y swydd. Fysa Venables wedi bod yn hapus wneud. 2 gôl I ddim i'r Bala. Wan ta, beth sy'n mynd I ddigwydd i'r Seintiau Newydd. Wel, y Seintiau Newydd mewn sefyllfa, wel anghyfarwydd, mae'n rhaid deud. Gollon nhw 6 I golli yr uwch gyngor tymor dwytha, ac 6 gollon nhw I oedd? Y tîma yn y 6 ucha? Tîma yn y 6 ucha. Ond be oedd y sgôr yma ym mis Ebrill, Malcolm? Gollon, na gyro nhw o... Dwi'n gwybod nath Bala curo y Seintiau Newydd am tro gyntaf erioed. Mis am Cwpan Cymru, wrth gwrs blynyddoedd yn ôl. Tair gol I 1, nath Robles sgorio 2 o'r gem yna, mae'n chwarae I Seintiau Newydd yno. A wedyn nath Greg Draper sgorio I gyro'r gem i'r Seintiau Newydd, oedd 1 gol I ddim. A wedyn 1 gem gyfarta, felly oeddech chi'n gweld tymor dwytho oedd Bala yn trio ac yn cael y bwlch yn amlwg. Ond be mae Colin Keaton wedi mynd allan a wneud, mae wedi prynu ac yn gwybod be oedd o angen I fynd i'r lefel nesaf yna, I gyro'r gyngraid. Dyna be mae o'n chwilio amdan tymor yma. Un cwestiwn yn y marn I am hynny. A fysa hynny yn freuddwyd I rywun fel y Bala. I bod yn fygythio I giro y pencampwriaeth. Hanner awr o'r gêm wedi mynd. 2 ddim yma. Welsoch chi ar y sgrin gynharach bod Ceicona ar y blaen o 2 gôl I ddim hefyd ac un chwaraewr y Seintiau Newydd Aaron Edwards wedi sgorio'r ail a mae David Cotterill y chwaraewr rhyngwladol wedi rhoi y Bari ar y blaen o gôl I ddim yn erbyn Hwlffordd I gôl gynta I dîm Gavin Chesterfield I David Cotterill. Ebi. Edrych am Leo Smith, ond mae'r Bala I weld yn gryfach ac yn fwy penderfynol. Hwna'n dacl gre yng nghanol cae. Routledge, nedych chi'n ioni I gamgymeriad Sislovic. At Kwame Boateng. Dan bwysa'n syth gan Will Evans. Ac Tom Holland yn twtio yng nghanol y cae at Ryan Harrington. Nes I ofyn y Colin Keaton, pwy di'r chwaraewr cyn dechrau tymor, pwy di'r chwaraewr gorau ti wedi arwyddo o'r rham a nath o ddeud y fitness coach, meddwl bo. Mae gen nhw ddyn sydd wedi mewn yn fforddi a sydd wedi gweithio nhw'n galad yn ystod y cyfnod Covid. Mae Routledge.
at Holland. At Ryan Astles, y glaw yn disgyn yn drymach bellach. Ac yna Shannon. Glyn Johnny Spittle oedd o. Cliriad am y tafliad. Wel, dros hanner awr di mynd a cyffyrddus 2 gol i ddim i'r Bala yn ebyn y Seintiau Newydd. Nôl sy'n fi'n deud hynny. Boateng, ond tam yna le, adlamiad ffodus i Kwame Boateng, a mi oedd Ramsey'n gorfod arbed hefo'i goesan efo yna. Mi nath o'n dda, mi geiodd i goesa ar yr eiliad ola ar Alex Ramsey. Mae Rongl yn un dyn i Boateng, a mae o'n gwybod, mwy am byd mae o'n mynd yn agos i'r gol, llai am byd mae Rongl yn dod, oherwydd mae'n mynd i fod, mae rai o'n mynd am y postyn gyntaf, fe dydd o'n mynd am y postyn pella, oherwydd mae'n gorfod y gyrff ar ei draws o, felly mae'n mynd am pwer, mae ar ei ffordd i fewn, so'n cwestiwn mynu, a mae Ramsey wneud yn dda i gael ei draed efo'i gilydd, a peth, yr unig beth sy'ch chi feddwl amdano mewn golwr yma ydi cadw allan o'r hwyd, jyst cadw allan o'r gol, a mae'n hynny. Robles. Mae Ebi yn y canol. Mae Leo Smith yna hefyd a troch o'r bella. Routledge! Oedd hwnna'n gyfla go iawn i John Routledge. Diolch mor tala. Mi neidiodd yn dda. Do, a ti'n gweld o'n yn y safle oedd yna fel arfer. Mae'n trio dod dros y camgymeriad nath o'r gol i rwyd i hun, ond gwych o groesiad, mae o'n asesu'r, ti'n gwybod be, mae'n asesu'r hediad y bel. Mae'n dod o tu ôl o'r amddiffynwr, sy'n gret, oherwydd mae o wedyn efo'r momentum i neidio'n uwch, a defnyddio yr amddiffynwr os di angen just fel ystod bach, a mae'n just cyrraedd y bel. Mae'n penio i lawr, fel mae'n fod, ond just bydd chyfeirio i'r gornel. Chydig o concern yn fan hyn i'r Bala, Will Evans i lawr wedi i anafu. Dyma chi, dyma reality Covid, Malcolm, dos am lle i bawb ar y fainc Ben Clark ar y chwith y fan yna i gyd chwaraewyr yn gorfod ymbellhau yn gymdeithasol. O, di mae yn, dwi'n gwybod os dyn nhw ei ffôns, maen nhw'n cael textio i gilydd, ond ti'n gwybod be? Y dyn yma, y chwaraewr newydd, oce, o'n i'm yn gwybod, be mae wedi ddangos i'r Bala ar ddechrau tymor yma, o'n i'm yn gwybod bod o'n i locar o pro Nets Caerdydd. A mae Colin Caton, a ella i oed o wan efo'r profiad mae wedi cael yn y Gymraeg, mae o'n gwybod beth ddisgwyl bob wythnos. Mae o'n hollol wahanol chwaraewr. Mae o'n chwaraewr, sy'n cynnig gymaint mwy i'r tîm rwan. Nag oedd o, cynt, da ni bod tro'n gwybod bod yn gryf, corfforol, rhedag y channels, ond da ni'n wedi gweld y tricks, da ni wedi weld ganddo fo, tymor un. Mab ffarm o lan fyllin ydy Will Evans. Ie, y adra do ar ôl bod y Mets Caerdydd yn canolbarth. Dros y Berwyn. Wel, dwi'n yn gwybod yr iaith mor dda chdi, Bryn, wrth gwrs. Ie, mae Llyn Tegid y fancw, a wedyn mae'r Berwyn wedyn. O, da wan, oce. Will Evans, wel... Ti di cerdded ffordd yma, siŵr do, ti'n cerdded i bob man arall. Ti yn cerdded ar draed? Na, dim enno. Mae'n bwrw'r hyd rôl. O'n i'n awa. Evans, oddi ar y cae, felly mae'r Bala dros dro i lawr i 10 dyn. Evans yn ôl ar y cae. A'r Bala ar y blaen o 2 gol i ddim. Chris Venables wedi 16 i funud ac yna gol i'r rwyd i hun 12 munud yn ddiweddarach gan John Routledge. Ac mae'n rhaid dweud yn gyffyrddus ar y blaen hefyd, Malcolm. O, dwi wedi dweud, ti'n gwybod be dwi'n cael dweud i'r Bala? Mae gennych chi Raul Correa yn ebyn Marriott. Mae'n weithio dyn ni wedi weld o'n rhedeg pasio fo a dyn ni 5 llath o ddechrau a start iddo fo yn barod. Felly mae hwnna'n bel allan i Bala, rhyw dro maen nhw angen ni. Rhyw dro maen nhw eisiau, maen nhw'n gwybod os ydyn nhw'n taro'r bel drost Marriott, mae Correa yn mynd ar ei ôl i. Wel, diolch yn syndod y performad, achos wel, sy'n nhw'n... Wel, so chi nhw, do'n i'n mynd i gwybod o'n i weld eisiau ar y teledu, neu'n i'ch gwylio chi'n Cei Cona ar gol, wel, y gol wych na gan Samran Singh Dŵl, ynde. O, sa'n neb ti wneud arbediad ar hwnna.
Ond ti'n iawn. O dechrau'r tymor, maen nhw wedi creu argraff efo y chwaraewyr maen nhw wedi ddod i fewn. Maen nhw'n gorfforol lot cryfach. Dy Henry Jones, dy chwaraewyr ti'n gorfod adael ar y fainc. Na cath gymaint o ddylanwa tymor dwytha fo'i goliau efo i goliau nath o greu. Ebi, o, pas dda allan at Sislevich. Sislevich, mae Robles ar yr ochr bella. Bale at Leo Smith. A'r cliriad, maen nhw'n hawlio bod yna lawio yna. Ond y Bale yn cael ei chlirio i fyny at, wel, Holland oedd ben efo Venables. Mendes. Evans. Venables. Lle ag amser gan Evans. Mendes, o, hyfryd, ond bas dim cweit ddigon cywir. Ac Ryan Astles oedd yna. Ie, oedden ni'n sôn am gol Samaran Singh dŵl. Ac gol y mis, efallai. Diwrnod ola mis Medi. Wrth gwrs mae'n hydref y cyntaf fory, felly os na gawn ni rhywbeth, wel, hyd yn oed gwell yma heno. Fydd y rhestr fer, gewch chi weld ti nos fory. Bale trwad edrych am Robles! O, Will Evans, pwy oedd yn ôl yn gwneud y gwaith am ddiffyn, yn gwneud y gwaith caib ar haw, y dyn yma. Eto, dangos faint o bwysig ydy Will Evans yn y tîm. Diolch yn meindio y gwaith am ddiffyn. Diolch yn meindio bod o'n gwneud rhedag yn ôl fel hyn. Gwant ans gynnwch chi chwaraewyr yn dy dîm sy'n fodlon reid yr ymdrech dde mewn? Marriott. A'r peniad. Mae'n mynd am gic gornel arall. Mae'n just effeithio. Ti'n gwybod, mae'r effaith na... Os ti'n mynd i wneud o, dwi efo chdi met. Na i weithio mor galad eich di wedi wneud llall. Wedyn os gynnwch chi 8 neu 9 neu 10 o'n nhw yn wneud hynny. Chdi anna'r siawns. Tywall y glaw yma. Marriott ar gic gornel. Spittle ar peniad ac yna'r cliriad gan Lasana Mendes ac allan. Nôl at Will Evans, Mab Farm. Ydych chi'n sôn am y gwaith mae'n ei wneud. Emlyn Lewis, un arall ynddo. Mab Farm arall. Mae rai byna rhywbeth yn ei cynysgedd nhw. Dave Jones, golwr y Dre Newydd. Ydych chi'n gwybod? Felly, ti'n meddwl ar gyfrinach ydy Dal Defaid. Dal Defaid. Dal Defaid. Pws isio ci Defaid. Oedden nhw'n deud oedd am bod Emlyn Lewis yn rhedeg ar ôl y Defaid. Oed tad. Ia, ond y peth, oedd ei dad o'n deud oedd yn gwrdd wislo yna fo. I wneud siw bod o'n mynd rownd y gwmpas nhw'n wneud siw bod o'n... Wedi brifo ar y funud, dal i fod, mae o'n cant y cant eto na di, i ddod yn ôl bechod. Na, diolch yn rhedeg yn rhwydd na chdi. Na'n bob lwc iddo fo. 5 munud i fynd tan yr egwyl. Bala ar y blaen o 2 gol i ddim, diolch i Chris Venables a gol i rwyd i hun gan Routledge. Dyma Venables. Disgwyl am yr hediad gan Oliver Shannon. Shannon ar Bale yn gwiro. Oddi ar Marriott. A mae hwnna'n mynd am dafliad i'r Bala. Dwi'n meddwl yna llawer o frys. Mae'n nhw fan hyn, efo hydeg y cloc lawr tan yr egwyl i gan hapus fynd mewn. Dwi'n gol i ddim. Shannon. Yr tafliad. Mae hwnna'n un hir. Edrych am Corea am i gymryd i wiriad. A mae hwnna dim dallan am gic gornel. Opsiynau Scott Rysgo, Malcolm, so'n newid rhywbeth be wneith ar yr egwyl? Wel, wneith o'n newid system. Dwi'n erioed wedi. Felly dwi'n gweld o'n wneud hynny. Ond yn sicr, dwi'n edrych ar y fainc. Gyda fo Greg Draper. Mae gyda fo Ben Clark, nath ar fenthyg. Stevens yn ei chremanu hi. Peniad am ddiffynol allan ac yna cyfle am y cliriad. Kay, yr ergyd o bell. Hwna ymhell heibio'r nod gan Lasana Mendes. Ie, Mendes gael y cyfan y diwedd, ond yn sydyn, jyst sôn am Ben Clarks ar y fainc, oedd o Gaernarfon ar fenthyg tymor dwytha, nath yn dda iawn yna. Barod am y tîm cyntaf yn fan hyn. Wedi dda ddim wneud dim gwaith na'r chwaraewys ar y cair. Dyna dwi bod tro'n feddwl ydy
Oce, ti eisiau cael ffydd a hyder i'r chwaraewisau ar y cae, ond os dyn nhw'n mynd o am awr, wedyn, eich ti feddwl fel rheolwr yn ddewr a wneud newidiadau. Routledge. At Robles. Robles. Sgiliau da gan Robles. Robles. Ond mi oedd Shannon yn dair amdano fo. A dyma Venables, Corea i flaen. A mae yna le gan Mendes. Mendes! O reolaeth hyfryd gan Lasana Mendes. Mendes angen y cymorth. Neidio mynd i ergydio. Bale yn sgwar at Kieran Smith. Smith! O, mi gafodd o'i ergyd i fewn, ond yn syth at Paul Harrison. Sôn am gwrth ymwysodiad gan y Bala, a mae'n sydyn oedd y chwaraewyr mewn cysylltiad efo'i gilydd. Mendes, efo Bale Lletaws nath o'n neud yr hediad, nath o reoli ar ei fres. Wedyn, nath o ddisgwyl hediad Kieran Smith o'n unller, gath o'r cyffyrddiad cyntaf perffaith. Just Smith i gael blaen i droed arni, digon i reid ti'n y gornel. Dych ydi, unwaith mae Mendes yn ei hyn, mae o'n gweld hediad Kieran Smith. Kieran Smith yn dod i fewn i'r llun mewn eiliad. Wwan mae'n dod na fo. Mae'n hediad, mae'r cyffyrddiad cyntaf o'n berffaith, mae'r ail yn well i gael ei allan o'i draed. Wedyn mae'r tolpog, sef fi'n jyst cymryd gamble o fanna, mae mor agos. Venables! Rhyw droedfedd neu ddwy i'r dde, mi fysa'n dair, a mi fysa'n ail i Chris Venables. Mae'n sôn am Seintiau Newydd i panicio fan hyn. Venables jyst cyfdar yn cuddiad y bel, a wedyn jyst symud i ochr dde i chwipio'i nôl at y postyn cyntaf na. I trio twyllo Harrison yn dweud, oce, dwi wedi mynd i'r dde, i jyst meddwl po fi'n mynd i grymannu hi. Dydy o ddim, mae'n jyst dod yn ôl ar hyn a chwipio'r postyn cyntaf na. Ydy canol cae y Bala yn gryfach, yn gorfforol, Malcolm? Ydyn nhw'n chwaraewyr mwy na chwaraewyr Seintiau? Yndi ma nhw, ond mae'r Seintiau'n dod i fyny yn ebyn chwaraewyr cryfach yn ganol cae yn aml. Dim hynna di'r broblem. Mae gynno chwaraewyr ganol cae y Bala gallu hefyd efo'i cryfdar. Mae gynno nhw yr profiad, mae gynno nhw'r game intelligence pa bryd i redag, a lle i redag, pa bryd i basio, pa bryd ddim i basio. Venables. Cyd chwarae gwych rhwng Corea a Venables. Venables dal yna. Y bel yn cael ei dwyn. Dyma Leo Smith. Drosedd gan Venables. Cic rydd. A da ni fewn i'r hanner munud swyddogol ola ar derfyn yr hanner cyntaf. Oherwydd anafiadau. O, Danny Redmond a Will Evans, mi fydd yna dipyn o amser yn cael ei ychwanegu gan i weld pan fydd Mr John Jones yn codi yr bwrdd electronig mewn chydig o eiliadau. Ia, Seintiau Newydd ddim wedi bod yn y sefyllfa yma yn aml. 2 gol i ddim, ond dyn nhw ddim, tymor un. Dyn nhw'n dildio i'r gêm yma, felly. Ond yn aml dros y blynyddoedd chwaith. 2 gol i ddim ar ei holi. Ac y tîm maen nhw'n chwarae'n erbyn yn gyffyrddus y 2 gol i ddim. Holland. Mae yna 3 munud yn cael ei ychwanegu ar derfyn yr hanner cyntaf. Dyma Sislovic, cael ei figilio gan Stevens. O, pas hyfryd at Boateng. Boateng o'r cyffyrddiad gan Robles. O, mi oedd hwnna yn gyfle eiraid i gyn chwaraewr y Bala. I daro nôl i'r Seintiau Newydd, Louis Robles. Wel, gath o y cyfle do, a faint weithiau dyn ni'n gweld hynna'n digwydd. Un chwaraewr yn dod yn ôl ac yn sgorio yn ebyn i gyn glwb. Mae'n digwydd mor aml. Mae'n neud yr ediad i postyn gyntaf. Mae'n jyst tynnu lygad wrth y bel. Dwi'n meddwl sef ydi... Dim yn broblem iddo fo gyrraedd i, oherwydd mae wedi ymestyn i droed. Mae'n jyst tynnu lygad wrth i, a dim cael cysylltiad, oherwydd... Mae angen llawer o gysylltiad jyst i chyfeirio'i heibio'r amsi. Bala ar y blaen o 2 gol i ddim. Ceicon ar y blaen o 2 i ddim yn erbyn Aberystwyth. A'r Barry ar y blaen o gol i ddim yn erbyn Hwlffordd. Di sgôr yn y gemau eraill heno rhwng Met Caerdydd a Pen-y-bont a Caernarfon a'r Flint. A mi fydd hwnna'n gyffyrddus i Paul Harrison. Chydig dros funud yn weddill ar derfyn yr hanner cyntaf yma. Harrington yn edrych am Marriott o cyffyrddiad cyntaf hyfryd i lwybr Leo Smith. Smith
O, Tony Kay ar drosedd reit ar ymyl y cwrt Cosby. Mae Leo Smith yn neud mor dda yma'n hyn rwan i gyrraedd y bel i ddechrau ond cael ei ben iddi wedyn. Mae'n gwybod mae'n mynd i gyrraedd i cynta. Dwi'n jyst meddwl... A fysa... Stevens... Spitful dwi'n meddwl, ie. Tony Kay oedd dwi'n meddwl, ie? Ia, Tony Kay oedd o, sori, ia, fodd oedd o draws. Ni'n meddwl sef o jyst i... Wedi ddim gadael o fynd. Mae yna hanner munud yn weddill o'r amser sy'n cael ei ychwanegu gan Mr Griffith rwan. Leo Smith, pawb yn ôl i'r Bala. Smith yn isel. A mae hwnna'n gwiro. Oedd hi ar y mur am ddiffynol ac allan am dafliad. Disgwyl i'r mur neidio oedd o, mae'n debyg, ynddo? Ia, ond ti'n gwybod be, mae Ramsey a Leo Smith yn abod i gilydd o tymor dwytha. Ramsey yn y gol i'r Bala. Leo Smith yn cymryd y gigrydd. Marriott yn ôl at Holland. A mi fydd yn gyffyrddus i Ramsey. Mr Griffith ar chwiban yn i geg wrth i'r glaw bistillio i lawr. Chris Venables ar gol gynta i'r Bala wedi 1 munud ar 15 y gol gynta i'r Seintiau ildio y tymor hwn ac yna gol i'w rwyd i hun gan John Routledge wedi 8 munud ar 20 a'r Bala. Mae'n rhaid deud yn heiddiannol ar y blaen. Y Bala yn cychwyn y gêm yn yr ail safle, y Seintiau Newydd ar frig y tabl hefo record 100%, ond ar yr egwyl yma. Ar faes tegid, y sgôr ydy'r Bala 2, y Seintiau Newydd dim. Dewch yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner.
Chris yn ôl ato ni yma ar faes tegid. Mae'r glaw wedi peidio. Ond mae wedi bod yn hanner cynta. Safonol iawn i'r tîm cartra. 2-0 ar y blaen. Diolch i golia Chris Venables. A gol i rwyd i hun gan John Routledge. A mi fydd Colin Caton wrth i fod. So ddim newidiadau ar y naill dîm na'r llall. Y Seintiau wedi goroelyddio yn ystod yr hanner cynta. Danny Redmond yn gadael y cae ac John Routledge ymlaen yn ei le fo. Mi gafodd Will Evans anaf o ran y Bala, ond mae o wedi parhau. Felly yr 1-11 i'r Bala ac gychwynodd y gêm. Spittle, lledu'r bel yn ir. Syni Malcolm nad os o ddim newidiadau o safbwynt Scott Rysgo ar Seintiau Newydd? Wel, dwi'n meddwl sydd wedi brifo, so fo'n ei dreipr ar efo Ebi. Dwi'n wedi cael llawer o gymorth. Ne, mynd a Ebi wrth y cae, dwi'n 5 gwaith oedd o gyffwrdd y bel hanner gyntaf, a nath o reid y bel i ffwrdd 3 gwaith. Felly, dwi'n wedi cael... Ella, na po Scott, mae'n reid distaw, mae Stephen Evans yr un ipyn bach mwy o geg gan y fo yn yr ystafell newid. Sa chdi'n meddwl, iawn, maen nhw eisiau help ma nhw. Dim eisiau gwyddian nhw, eisiau help ma nhw mwy na'n byd. Dyn nhw'n mynd i newid system, mae'n anbendant, ond yn siŵr i chdi, bydd Steve Evans di mynd â Ebi un ochr a di deitho, gwranda, dwi eisiau mwy. Dwi eisiau mwy yna, dwi eisiau chdi. Felly cic gornel o fewn y funud gynta. I fewn gan Kieran Smith, cael ei chlirio fyny at Tom Holland. Holland at Routledge, a chyfle i'r Seintiau glirio i fyny'r cae. Tackle nerthol yn fan yna gan Aidan Shannon. Oliver Shannon yn ytrach. Aidan Shannon di sriolwr Flint, ynddo? Shannons, ma'n bo man. Oli eisiau galw fo'n Mick yna ddo. A dangos yn oed yn fan y Malcolm. Dwi'n cofio fo, Bryn. Ie. Mae yna gemau eraill heno yn uwch gyngrau'r Cymru. Dyma chi'r diweddara. Dal yn ddi-sgôr ar yr ofal rhwng Caernarfon a'r Flint. Disney ac Edwards wedi sgynio i Gei Conan ebyn Aberystwyth. Di-sgôr Met Caerdydd, Pen-y-bont, Barry ar y blaen o gol i ddim yn erbyn Hwlffordd a 2-0 yma i'r Bala. Felly cynrychiolwyr uwch gyngrau'r Cymru yn Ewrop dros yr ha, y 4 tîm sydd ar y blaen ag eithio Seintiau Newydd wrth reswm. Ie, bwysig bod y Bala ddim yn cymryd pethau yn ganiataol. Yn cymryd y troed oddi wrth y Spartyn dipyn bach yn fan hyn oherwydd mae hynna'n lle peryg i dyfeddwl fynd. 3 o'r 4, dyliwn ni wedi deud wrth gwrs. Shannon, Venables, pel yn ei gyrraedd o'n rhy hawdd braidd o safbwynt Scott Rysgo ac yna Chris Marriott yn methu cadw'r bel ar dir y chwarae. Faint weithiau ti wedi deud enw Chris Marriott yn ymosod lawr y chwith yma? Dim un waith yno. Colin Caton a'i dîm wedi gwneud i gwaith cartra. Ac wedi pasio'r prawf hyd yma, wan ta Ollie Shannon ar tafliad a honno'n un hir at ymyl y cwrt Astles, a mi o'na drosedd ar Astles cyn i Kay gael i ergyd i fewn. A Kay'n ymddiherodd y dyfarnwr mi nath i ergyd o wirodd i ar Mr Griffith. Nath o'n afrifo hefyd, dwi'n siŵr. Nath o droi y rhedag o'na, dwi'n siŵr oedd o'n mynd, aw! Maen nhw'n gwneud nhw'n galad yn Bont Newydd. Da iawn i fan. Ebi. Da ni di enwi fo. Sislevich. Chydig osyn ni ohono fo fod yn 10. Mi gafodd o gyfle yn yr hanner cyntaf, ond ag eithrio hynny o ran creu. Mi fi oedd o'n dawel iawn. Boateng, cyfnewid y bas ac yna cael ei chlirio gan Nathan Peat. Ia, bob dim dwi ddeud ydy, os gynnwch chi Sislevich, gynnwch chi Robles, gynnwch chi Ebi. Smith. Ac yna'r gwiriad. Spittle ar cliriad a mi wirodd i nôl oedd hi ar Leo Smith a mynd heibio'r postyn. Ti'n gwybod fe, efo'r cyfle cyntaf ni meddwl sa Leo di cymryd i ar. Oedd yr hediad yn un da, oedd amser un berffaith, mae'r cyffyriad cyntaf ni'n gwych. Pam nath o'n just chwipio hwnna? Oedd y cyffyriad yn, nath i osod o'n neis i ddod nath i... Yli, mae'n bownsio'n hyfryd. Dos amdani Leo bach a draws y golwr. Neu taro'r gol o fan efo'r pŵar sy'n ganddo fo.
Ti'n disgwyl o... Mae o'n... Neith o ddyfaru wan am bod o ddim wedi gwneud hynny, ond eiliad ti'n gael i wneud penderfyniadau yma. Nath o ddim cymryd ti. Ia, dwi'n edrych ar y Sislevic, lawr i'n asgell, Robles. Faint o croesiadau maen nhw wedi cael? Faint o ergydion ar y gol maen nhw wedi cael? Faint o wedi wedi pasio i gilydd i fynd o gwmpas? Dim llawar. Dyna pan dwi yn methu deud pan nhw'n wneud y dda yn y gêm yma. Seintiau Newydd, mae rhaid nhw'n wneud mwy. Gol, cael ei dyfarnu. Gan Mr Griffith. Er yna ymhyd, falle bod yna'n gig gornel. Dyma Astles. Bel i gyfeiriad Sislevic ac yna Shannon yn gweld i gyfle. A hwnna di mynd am dafliad. Ie, bob tro mae Sislevic yn mynd i gymryd un cyffyrddiad yn yr ail hanner yma. Watch ydi, mae Shannon yn mynd i fod ar ei gyfel o. Seintiau wedi cychwyn yr ail hanner yma. Yn fywiog do'r 5 munud agoriadol yma. Do, a nath yna yn y 5 munud cynta, yn yr hanner cynta. Dyna di gêm nhw i tempo nhw. Mae tempo gorau bod yn ychal nhw, cael pasio i'n slick. Dyma Leo Smith, mae Sislevic ar gael i fewn at Routledge, awgrym o lawio gan Kieran Smith. Robles yn ôl at Routledge. A Mendes oedd yn ôl yn gwneud y gwaith am ddiffyn Astli. Astles dan bwysau gan Venables. O'n i'n meddwl bod yr Enric di dod i'r cae fan'na. O'n i'n mynd i ddeud Rick Astli. He was never going to give it up, mate. O, diar mi. A ti'n gwybod be, ddo? Dwi'n cofio, oedd o'n chwarae rhyw bod oedd yn ôl. Astles, o'n i'n meddwl bod o'n 26! Mae'n toed oedd o 12 bod o'n chwarae rhyw mewn yma. Diar mi. Da'n dweud, o'n i wyna, mae'n adfar. O, mae Kieran Smith wedi teimlo hwnna, a mae Tom Holland hefyd i lawr. Mae'r chwarae'n parhau. Mendes i lawr. Mae'r ddau i fyny, diolch i'r drefn am hynny, ond mi oedd Kieran Smith i fod yn chydig o draffaeth o fanna am ychydig. Dyma Robles yn edrych am Ebi. Garo troi yn ôl at Routledge, ond dychwch y lles gyn Robles a croesiad i'r canol a'r cliriad allan gan Johnny Spittle. Fel blaenwr o fanna, mae ar ochr y cwrs Cosby, mae'n rhaid bod troi, a wedyn mae'n gwynebu'r gol, mae'n gwynebu'r ddyn, di'r amddiffyn ddim eisiau daclo fo gwbl. Mae gen i fod gymaint o le, pam nath o'n just gymryd, cipolwg bach sydyn dros di ysgwydd. Smith, wan ta. Mae yna ofod i Will Evans fras gamu i fewn iddo fo. Mae Venables yn amseru rediad at y postyn gosa. Mi oedd y bwriad yn amlwg gan Will Evans. Be di gwybod o fanna, nath i bwnsio na ni fi roi flaen ar rhywbeth oherwydd. Oedd y croesiad digon o bwyr arni. Kieran Smith i lawr eto. Dewch ni weld y dacl na. Wel, mi gafodd o'r bel yn do, mi gafodd Tom Holland y bel. Do, jyst y ddau yn mynd i mewn cant y cant oedd i de. Ti'n mynd disgwyl un nhw ti tynnu allan. Mae chi'r creisiad gan Will Evans. Ella di Will, mae'n gyda sylweddoli weithiau, mae o'n gyflymach na rhan fwyaf o pobl ar y cae. Mae gamo, ti wedi gweld o'r rhedeg, mae gamo, sy'n fi'n gyda'r rhedeg 3 cam i un o'r ei fo. A wedyn, mae'r pwer, so wedi tynnu'r pwer o ddiwrthi a jyst i crymannu i rhediad Chris Venables ella sa hynna wedi bod y well. Ond maen nhw newydd ddechrau cyd chwarae efo'i gilydd fel blaenwyr cofia a maen nhw'n gwneud y dda iawn i fyny rwan ar ôl faint 5 gêm ar ôl Ewrop. Harrington, Boateng. Ebi ydy'r targed. Pete a'r peniad yma Will Evans. Mae Will Evans yn gorau amddiffyn lot mwy lawr yr ochr dde efo Boateng na mae Corea efo Marriott. Venables. Lasana Mendes rhaid y pwysa ar Ryan Astles. Harrison.
Dyma Leo Smith. Disgwyl am yr hediad gan Kwame Boateng. Yn gorfod troi yn ôl at Tom Holland. Routledge, yr eilydd yn yr hanner cyntaf, yn lle Danny Redmond sgoriodd ail gôl y Bala. Wedi 8 munud ar 20 a gôl i'w rwyd I hun ar rhwystredigaeth I weld yn amlwg ar Adrian Sislovic yn fanna. Wel, nath nhw symud y bel fel maen nhw yn neud yn erbyn rhan fwyaf tîm ac fel arfer, sa'n nhw yn glir rwan, sa Sislovic lawr y chwith ma ac a croesiad I fewn. Mae'r Bala yn gweithio mor galad heb y bel I wasgu ar ei... A mae hwn yn ei chanol I. Mae o mor brofiadol. Mae'n gwybod pa bryd I wasgu a pa bryd dim I wasgu. Dyna di... Deith o'n redag ac yn fawr siawns a gadael y Seintiau Newydd basio'r bel o gwmpas o, a wedi mae o allan o'r gêm, neith o'n neud hynny. Neith o'n mond mynd I wasgu'r bel os gyda fo siawns o gyroi, neu neith y Bala ddod tu ôl efo, a wedyn neith nhw cael ei orfodi fewn I camgymeriad. Dyna fe mae'r Seintiau Newydd yn syrthio mewn i'r twll yna heno. Ac oeddech chi sôn am Tony Kane yr hanner cyntaf, Malcolm, 599 o gema yn y gyngrau'r bêl-droed proffesiynol. Ond 599, mae yna brofiad wannol dad i'n fanna, does? Go iawn ma yna, ac dim just y profiad, y ffordd mae o wedi dod I ryw gyngor yng Nghymru. Dim I gael res bach ar diwedd I yrfa. Mae o wedi dod yma, I feddwl, dwi eisiau gadael y marc blwyddyn yma, dwi'n mynd I greu argraff ar y gyngrair blwyddyn yma, a y ffordd gorau neu yna ydy arwyddo ella i'r tîm sy'n mynd I giro y gyngrair. A mae'n sgoffa rwy'n, da chi'n cyfod Dave Morley? Mae o'n debyg iawn yn sydi. O ran I brofiad ag o ran y ffordd mae o'n chwarae. Ia, mae Morley, oedd o mwy o ymwysodwr na'r dyn yma. Mae dyn yma mwy o eistedd o flaen yr amddiffyn. Ac oedden ni'n trafod ar y regwyl yn dod â'n asgwrn cefn y Bala. Wedi cryfhau. Pwy oedd ei fewn? Ramsey? Nathan Pete, wedyn gynnwch chi Anthony Kay, wedyn gynnwch chi Korea. Bob un chwaraewr newydd yn yr haf, asgwrn cefn y tîm, wedyn di adeiladu o'i gwmpas nhw o chwaraewr gyda fo yma. A dod aw pobl o Will Evans, Shannon I fewn wrth gwrs. A mae'r cydbwysedd yn peth gret I weld ar gael pêl-droed. Ond bod ar yr un donfedd, mae yna un dod gwych o beth I weld. Lle da ni wedi gweld y Seintiau Newydd dros y blynyddoedd mor fuddigol oherwydd maen nhw erioed wedi bod. Venables. Cyffyrydd chi bach yn drwm a chyfle Ryan Harrington I chlirio hi. Sislovic. Dyma Routledge. Yn ôl at Sislovic. Dyma Ebi. Ebi. Pob dim ar I droed dde dyn Ebi. A'r Bala yn delio'n gyffyrddus a hynna. Venables mor dda ar amddiffynwr ar ei gefno. Ac yna'r cymryd dau o'n mi oedd Ebi yna a mi oedd Harrington yna hefyd. Ti'n gwybod fe, ia. Mae hynna... I oed I ddechrau, ond be mae'n neud yma na ydy mae'n neud beth dim jyst dal y bel I fyny, mae'n neud siawns I amddiffyn o, symud I fyny'r cae dipyn bach tra mae o'n cael gafal ni. Ia, neith o chwilio am ddod â pobl I fewn I gêm, wrth gwrs, ond peth pwysig oedd, bydd o'n cadw'r bel, jyst I neud dim seibiant i'r chwaraewyr canol cae ar amddiffynwyr. Ond I neud siwr bod nhw'n I safle cywir, po safle gwarchod nhw'n gywir rhaid ofn nhw'n golli. Venables. Ac... Dewch chi weld yr sgil na eto. Wel, hon reit o'n blaena y pwynt sylwebyn I fan hyn, doedd. A mae'n stopio'r bel, mae'n cadw'r dir y chwarae, a edrych on. Wel, eich ti fori. Na, nath o ddim cael y bel, felly doedd e ddim yn megs cant y cant. Na, gres gyda Venables. Rowlio iddo fo. Dwi'n modd gweld dychymig chwaraewyr weithio. Boateng. Ebi. Ben bwysau gan Mendes. Dyma Sislovic. Dal I fynd, heibio I Shannon ac yna'r cliriad gan Tony Kay oedd yn ôl yna. A'r cliriad yn ôl yn cynorthwyo. Y polisi yswiriant o blaen yr amddiffyn Tony Kay. Holland. Routledge.
Seintiau mynd o'r naill ochr i'r llall. At Boateng. Astles. Dyma Mariet. Cyffyrddiad hyfryd at Sislovic. I reolaeth yn mynd â fo i ffwrdd oddi wrth y ddamddiffynwr. Dyma Tom Holland. Routledge. Boateng. Leo Smith. Yn ôl at Tom Holland. Redech am Ebi! A Ramsey gwylio hi'r holl ffordd. Ie. Ond mae Ebi wneud y dda fan hyn. Mae'n gwybod mae Spittle yn sefyll yn llonydd, yn stond os ti'n licio. Lle mae o'r rhedag i mewn yn idio gynnar. Mae o tu ôl o fo, felly mae'n gweld y bel dod i mewn a mae'n gweld yr amddiffynwr. Safle campus i fod fel ymwysodwr. Wedyn gael neidio rhyw dro dwi isio gael ddefnyddio fo. Eto, heb i troseddu ffwrdd. I fyny fel ystol a penio hwnna. Nôl lle mae'n dod o, ond dim digon da i gyro'r amser y gol. Awr wedi chwarae Bala ar y blaen o 2 gol i ddim. Sislovic. Ebi ar y droed dde. Mi wyrodd hi'n syth yn erbyn Spittle. Mi drodd. Wel, mi o'n awgrym o lawiau falle, ond y dyfarnwr ddim yn dynodi cic o'r smotyn. Ti'n gwybod fe, mae'n un agos di, oherwydd mae'n rhaid i ddwy lawr reit rhwng i goesaws rhywbeth, a mae'r bel yn anelu am i goesa fo, neu top i goesa fo, a mae ddwylo fo yna. Dwi'n mynd saff os nath o daro nhw. Ond dyddiau yma, ge iawn rwan de, sa'ch chi'n y ffordd, neisgol? Bel i lwybr Leo Smith. Mae Smith i lawr. Mi o Spittle yn ei chanol hi unwaith eto. Mae'n gret yr hediad gan Leo. Mae Leo rwan, da ni di arfer gweld yr hediad yna gan Aaron Edwards. Mae Leo di aros lawr yn fan hyn. Gobeithio mae'n iawn. Dewch ni weld y digwyddiadau yn gyntaf felly. Dewch ni weld yr awgrym o lawio gan Johnny Spittle yn gyntaf. Edrych lle mae'n rhaid i ddwylo fan hyn, oce? Mae Ebi yn cael y bel fan hyn, mae'n cael ei allan o'i draed, mae'n gweld y gol, neb yn ei pwysau yna mae'n ddechrau. Mae'n troi i gorff i fraich o, ond mae law wrth ymyl i gorff, ond hwnna dde Leo Smith, rhediad campus gan Leo, hwnna'n lawiad hefyd. Spittle yn fanna ddim yn cadlwgad ar y bel i benio i, mae'n gwybod, mae'r bel di giro fo, felly mae'n just hongian i fraich at Leo, a wedyn mae'n cyffwrdd y bel, felly mae hwnna'n gic o'r swatyn. Mae hwnna fwy o gic o'r swatyn ar gyntaf. Ond os o ddim VAR ar hyn o bryd yn uwch gyngor Cymru. Edrycha, beth sy'n mynd ymlaen y dyddiau yma yn y Premiership yn Lloegr, de? Watcha, so hon yn cael ei gwylio. Mae hwnna'n fwy o gicr swatyn ar llall. Mae'n cael ei giro gan bel lletraws 50 lladd, gret o'r rediad gan Leo Smith. Ond diolch yn cael ei, mae o'n llawio i allan y ffordd. Wel, ag mae o'n arwain efo'i ddwrn hefyd i Leo Smith. Mae o'n, oherwydd mae'n gwybod mae'r bel di curo fo. Mae'n gwybod mae Leon dod i fewn tu ôl fo. Felly, Routledge, dyfarnwr yn caniatáu'r chwarae barhau. Na, dim am hir. Coria dan bwysau. Mae Mainc y Bala yn gandryll o dan ni am y drosedd yna neu'r dacl gan Routledge Will Evans. Ac yna Holland a Routledge at Mariet. Smith, dawnsio i ffordd heibio i ddau neu 3 ochr iwyr Bala. Yn mynd o bell na chi gol! Leo Smith! Am gol! O, mae honna'n gystadlu am gol y mis. Leo Smith, mae'n 2-1. Ti'n gwybod be, de? Ti'n cael fflach mewn gêm weithiau. Ti'n cael moment mewn gêm weithiau. Lle sy'n codi goose pimples yna chdi. Wel, mae Leo Smith neu i wneud yn ei fi. O'n i'n gwybod bod o'n mynd i wneud o. Na i ddweud y gwir, o'n i'n gwybod am safle Ramsey. Mae o'n abod o dyddiau Cynarfon tymor dwytha. Mae o'n codi ben mewn i weld o. Ond mae i weld o i gonhawd. Y peth anodd ydi i wneud hyn. I godi'r bel dros di benno ac i sgorio mor glinigol efo'r pwer, efo'r cyfeiriad. A syth dros ben, mae on de. Wel, mae'n gol o mis. Mae'n gol o mis, dim mis sy'n dewis, ond mae'n gol o mis. A mae honna allan o'r safon ucha y gêm. Gwych, Leo Smith, bawia i cefnogwyr i... O, sa'n mynd hyn yma. Wannol, dadi. Samaran Singh Dŵl. Fydd o'n poeni. Taroi na tho de allan o'i draed. Oedd hwnna'n gret o gol rhaid i ddweud. Ond mae hon mwy o unigolyn
yn sgorio gol o'r fath. Mae o'n gwybod mae dim ar ei holi, mae'n gwybod mae angen rhywbeth special, a mae o'n cael rhywbeth special. Da ni rioed yn gwybod mae Leo Smith efo yr gallu yna, ond mae'n dangos i mwy a mwy a mwy. Yng nghanol hyn i gyd, mi gafodd John Routledge gardyn melyn am y dacl yn fanna. Ia, dim mwy na melyn. O pobl yn gweithio dana fi fan hyn, Colin Caton, doedd dim mwy na melyn. Ti'n mynd cardyn coch am hynny. Mae'n mynd am y bel, mae'n dacl llawn, mae'n mynd i'r dyn hefyd. One time yna gêm, pwy mae'r momentum efo rwan efo'r gol na. Mae'r Bala lawr i 10 dyn dros dro hefyd. Mae Raul Correa yn derbyn chydig bach o driniaeth i'r dde ohona ni gan Fiona Evans. Geledd wraig y Bala ar llunyn y gar y droed y goes chwith. Mae o'n ymarfer rwan yn rhedeg lawr yr ystlys, ond edrych fel to'n mynd o ddigon ystwyth. Ond am gol. Mam bach. Wel, gyfrinach ydi, beth yw, trajectory? Beth yw'n Gymraeg? Ti'n gwybod Bryn? Oce. Wel, mae'r pwer mae'n gael arni a cyfeiriad. Wrth gwrs, oedd y pwer oherwydd mae'n fflat gan efo, mae'n pynsio i mewn bron. So yna'n just yn chip. Sa'n amser gael digon amser i fynd tôl a cael y bel. Na, mae'n pynsio i bo, ti mewn i droed, cymanu'r un ffordd ac cyfeirio i rwyd. Os glwswch chi unrhyw iaith aflednais, da ni yn ymddiheuro. Ac mae Danny Williams wedi unioni'r sgôr i Hwlffordd y Bari 1, Hwlffordd 1, David Cotterill. Ac chwip o Gecrydd, mae'n debyg i roed y Bari ar y blaen o 10 llath ar 20, ond mi oedd gol Leo Smith chydig bach yn bellach allan, swn i feddwl. Marriott yn ôl at Routledge. Dyma Smith, diolch yn mynd i fentro eto. Mae o chi! Ond wirodd i'r tro yna. Ben Fawcett sgoriodd i Hwlffordd, nid Danny Williams, cywiro. Y sgoriwr yn y fan yna, felly Ben Fawcett yn Ie, nath Ben Fawcett creu digon o broblemau i Dre Newydd. Creu wsnos yn ôl, byddwn ni'n neud gêm byw hwnna. Smith. Mae Sislovic. Boateng. Y cliriad allan yn ytrach gan Stevens. Bale i fewn i'r cwrt, edrych am Robles. A Robles, diolch wedi cael cystal hwyl arni ag ymwys o fo yn dymuno yn dychwelyd i faes segid yn eich di, Louis Robles. Dim eto, ond mae gennym fo lygad am gol, does. Cefndir, nath o dyfu fyny yn Academy yn Lerpwl. Ti'n gwybod mae wedi cael ei ddysgu ffordd iawn, a ddo'n chwilio i droi sbitl yma, sbitl dipyn bach rhy dyn arno fo yn y marn ni. Felly Correa yn gorod gadael y cae ac felly Henry Jones sydd ymlaen yn ei lefo a ni'n hanner ffordd drwy'r ail hanner. Wel, just be mae y Bala angen rhywun sy'n mynd i rhedeg efo'r bel i gadael i'r amddiffyn, setlo i pyn bach a gael gasglu ar ôl y gol. Maen nhw'n newid ildio. Lle fi Henry Jones yn awyddus i gael y bel i fod i draed a cymryd pobl ar. Neu pethau ddigwydd i dim o bod yn ôl mewn cysylltiad efo'i gilydd o'r amddiffyn i ganol cae i'r blaenwyr. Ond Colin Caton wedi cael ei orfodi i wneud y newid yna. Oedd angen newid beth bynnag o ystyried y ffordd oedd pethau mynd? Wel, nath o chwarae yn y gêm. Fuddugoliaeth lawr yn Pen y Bont, Dysadwr a chwarae'n dda hefyd o. Ond, mae'n eich di gofio am y Bala tymor hyn. Mae yna gystadleuaeth am safleoedd yn y tîm, a dyna di lles mwyaf gyda Colin Caton i gyda fo chwaraewyr fel Henry Jones. Fe di ddo alw ar i ddod o'r wrth y fainc, ac os diolch gadael i farc ar y gêm yma ac yn sgorio ella, pwy o wyr yn Dysadwr. Ac chwaraewr arall wedi ymuno heddiw ar y fainc Liam Davies. Ac y brawd Tom Davies sydd yn chwarae i Everton. Venables y croesiad, a mi oedd hwnna'n gymarol hawdd i Harrison. Ti'n gwybod be, o Will Evans, sy'n bel well, sa wedi bod yna gyntaf cyn Boateng. Nid chi'n gynharach, Malcolm, ma'ch pres chi ar y Bala i gipio y bencampwriaeth, mae hwn
yn brawf ar ei gallu nhw, tydi? A dim jyst ar ei gallu nhw, ar ei nyrfa nhw. Sut maen nhw'n mynd i delio efo'r pwysau yma dod diwedd y tymor mewn gêm a fel hyn hefyd. Sut maen nhw'n mynd i gau gêm off pan ti'n gyro ddwy goliau yn ebyn. Ti'n bod, un o'r tîm agorau yn y gyngrair, sut wyt ti'n mynd i gau y gêm o'n nhw? Ti'n mynd i chwilio fi'n arall, sut ti'n mynd i gau siop? A da chi'n teimlo, da chi'n i'w synhwyro bod peiriant y Seintiau Newydd wedi clicio yn yr ail hanner yma. I bar adda hefyd, Malcolm, ynddo, fydd record y ddau yn erbyn i gilydd. Mi oedden chydig bach. Wrth i Harrington wiro'r bêl eto. Edrych am Smith. Smith codi'r bêl. Harrington wedi parhau a'i rediad y cefnwr canol ydy hwn. Dyma Marriott codi'r bêl at yr ochr bella'r peniad allan gan Kieran Smith. Leo Smith. Smith yn disgyn ar ymyl y cwr Cosby a Kieran Smith yn ei chlirio hi, ond ton ar ôl ton bellach gan y Seintiau. Dwi'n gwybod beth ti'n mynd i sôn am y record yma. Yeah. Boateng, Ebi, ni gosod ti nôl at Smith, mae Boateng wedi parhau erediad. Boateng, a mi oedd yn rhaid i Ramsey fod yn gwbl gadarn y tu ôl i hwnna. Wel, yn y chwarter awr i gymuned dwytha yma, mae Leo Smith wedi fod yn penna sgwydda uwch ben pawb, a mae hynna'n deud lot. Drech y blas yma, just y pwysau perffaith, Boateng, Gymru ti. Mae'r ergyd eto, mae Rongl yn un tyn, mae'n gwneud y gol rweithio, ond dim digon da i gyro fo. Venables ar i gwarhi. Nat Jarvis wedi rhaid y bari yn ôl ar y blaen gyda llaw ar Barc Jenner. Y bari 2, Hwlffordd 1. Will Evans, dyma Tony KK. Awgrym o ergyd, ond y cliriad allan gan Astles. Ac yna Routledge ag Boateng. Seintiau weld yn dipyn cyflymach yn bob dim maen nhw'n neud bellach y fynd ydyn. Mae gol yn mynd i reid hyder i'r tîm a mae momentum yn troi yn sydyn dydi pan ti'n mynd... Pan ti'n ddwy gol i fyny, mae'n bod tro yn y fyrswydd, pwy sy'n wedi cael gol nesaf, Seintiau sydd wedi cael ei, sy'n wedi llawer mwy cyffroes rwan o rwan tan ddiwedd y gêm, be mae arall gyda nhw i gynnig i ni. Y record oeddech chdi wedi sôn, mae gynnwch chi bwynt da, oherwydd unwaith tymor dwytha, ydy o'n chwarae ar meddyliau'r Bala? Na, chdi. Oherwydd maen nhw'n gwybod o tymor dwytha, mae'r bwlch yna wedi cael. Yeah. Ar ystadegau ydy bod nhw wedi chwarae i gilydd 35 o weithiau. Mae'r Seintiau wedi ennill 22, 12 yn gyfartal, ac 1 buddigoliaeth yn unig sydd na ynddo. Ia? Ia. A hwnna oedd tymor dwytha wrth gwrs. Felly mae Lasana Mendes yn gadael y cae ac yn dod ymlaen i ymddangosiad cyntaf i'r Bala. Mae Liam Davies. Ia, y ddau na ddim chwarae yn pen y bont, di Sadwn di mynd o'r wrth y cae rwan, Coria a Mendes, y ddau nhw di reid shift i fewn heno. Ond na i ddeud rwan, ti'n deud am y Seintiau wedi cael i'w spring yn ei cam wan es y gol. Dwi'n gweld mae'r Bala, mae lefel ffitrwydd y Bala, dwi'n meddwl, ond y ddau sydd wedi mynd wrth y cae, oedden nhw wedi blino bendant. Rwan gallwch chi Ramsey lawr, dwi'n newi weld yn ganol y cae, Cain deitha Kieran Smith, arosa'n agos i fi, rwy'n mae goesaf o di mynd i fi bach. Ti'n disgwyl i oedran? Di, mae'n 37. Yndi, tad, mae o'n... Ond dal dweud mawr ar y gêm bel droed i'r Bala ac yn uwch gyngor Cymru tymor yma, Anthony Caes am cwestiwn. A'r dyn yma, Ramsey, 7 lechan lan tymor dwytha, 8 lechan lan. Yeah. Mae gen glwbo, Cynarfon wedi mynd ar y blaen gartra yn erbyn y Flint. Wel, ar ôl beth ddigwyddodd nefyd y Seintiau di Sul, oeddech chi'n gobeithio sy'n nhw'n ymateb y ffordd iawn. Dwi'n gwybod os da ni'n gwybod pwy sydd wedi sgorio oherwydd oedd y llif goliadau off yn y gornol yna lle maen nhw wedi sgorio. Mi oedd yna broblem yna hefo un o'r llif goliadau, ond y gêm wedi cael ei chaniatáu i barhau yn y fan yno. Harrison. Mae'n dyma Harrington. Fi Cynarfon ni'n cwyno, cofio. Ti'n mynd yn sgorio neu pwy. Boateng. Seintiau'n edrych yn beryglus. Smith, derbyn y bas yn ôl gan Dean Ebi. Sislovic bêl rownd y gornal i Routledge. Marriott yn sgwar at Sislovic. O, ceisio canfod Smith oedd o. Ond Venables.
Ac Venables, wel yn yr hanner cyntaf mi oedd heinia'n sticio yn dod dydyn nhw ddim yn yr ail hanner. Wel, nath Astles yn dda iawn o fyna i ddarllen y cyffyrddiad cyntaf yna. Lle oedd o'n gwybod bod Venables wedi gyrraedd y bel cyntaf, cymryd y cyffyrddiad cyntaf, nath o ddarllen i a dwy ni. A ti'n teimlo, dwt, mae Seintiau Newydd yn blasu, mae yna rhywbeth yn y gêm yma. Oes, heb amheuaeth. Eitha rhyw deigar ar ôl rhyw gwningan. Mae nhw'n smwyro, mae yna rhywbeth yn y gêm iddyn nhw. Mae yna chwarter awr o'r gêm yn weddill Ebi at Sislovic. Dyma Mariet, dan bwysau gan Henry Jones. Holland. At Boateng. At, Smith ar sodliad i lwybr Boateng ond am ddiffyn campus gan Stevens. Mae pen y bont ar y blaen o gol i ddim yn met. Wrth i ni weld y sodliad beiddgar yma gan Leo Smith. Os rhywbeth, dwi'n gwybod neu i symud i'r Seintiau Newydd mae o. Ond mae o di codi'w gêm. Ond da ni gwybod bod y gallu gan fo, ond da ni'n gwybod faint o lefel fedrith o fynd i fyny. Rwan, mae Leo Smith di dangos yn 20 munud yn yr ail hanner yma faint o dda, dio, a medru bod. Felly mae gennym fo gymaint o potensial. Nath o ddeitha rhywun dwi'n abod o dda iawn, bod o'n defnyddio'r Seintiau Newydd fel stepping stone i fynd eto, a dwi'n gobeithio wir wneith o. O be mae di ddangos, jyst yn y 25 munud, hanner awr rwan, yn yr ail hanner yma, mae o efo y safon a'r gallu chwarae'r lefel uwch na y Seintiau Newydd. Mendes gafodd y gol gyntaf, sef Paulo Mendes gafodd y gol gyntaf i Gaernarfon, a maen nhw wedi dyblu y fantais wrth i'r croeso dydy fewn i gyfeiriad Venables. A Kostia Georgievski roddodd pen y bont ar y blaen yn erbyn Met Caerdydd, felly golia yn hedfan i fewn yn yr ail hanner yma, ac mi fydden nhw gyd ar fwy o sgorio ar S4C nos fory. Mae'n Ollie Shannon tywall y glaw unwaith eto. Yma'r faes tegid. Yn edrych am Will Smith, mi gafodd Smith i ben i'r bel a Harrington ar cliriad Sislovic. Robles, Mariet. Sislovic yn cyrraedd y bel cyn Stevens, a mae yna Gerdyn Melyn y fan hyn i Pete, oedd o. Tro dwytha welon ni Sislovic yn mynd lawr fel yna. Da ni'n gwybod beth ddigwydd efo'i damwain yn Llandudno, oedden ni de efo'i ben o. Mae'n curo'r peniad yma. Mae'n neidio, mae'n curo. Dwi'n mor hapus nath Pete troi oddi wrtho fo'n o diwedd a dim dilyn drwad efo'i ben Elin. Sislovic methu cadw'r bel ar dir y chwarae. Felly yn y gemau heno yn uwch gyngrair Cymru. Caernarfon 2, Flint dim, Met Caerdydd dim, Pen y Bont 1, y Bari 2, Hwlffordd 1, Ceicona 2, Aberystwyth dim. Ac yma Bala dal ar y blaen. Diolch i'r goliau yn yr hanner cyntaf gan Chris Venables ac i'w rwyd i hun gan John Routledge. Ar y blaen o 2 gol i 1. Yr 1 i'r Seintiau Newydd, wel, yn sicr yn gystadleudd am uniau gol y mis neu gol y tymor yn barod gan Leo Smith o rhyw 10 llath ar 20 yn gweld Alex Ramsey oddi ar ei linell a'r ergyd yn wych dros i fyna. Kai Jones sgoriodd yr ail i Gaernarfon gyda llaw. Ie, ti'n deud hynna am gol Leo, yn sicr. Gan ni weld os di Mariet gael i'w... Dim ond cael, dim ond oedd o'n heiddi. Leo Smith, neith o gofio'r gol am hir, ond dwi'n meddwl neith o feddwl lot iddo os dyn nhw'n mynd o ma'n colli. Nenny Jones, hanner troi trio chwarae'r bel na lawr o Shannon at Venables. Mae gen nhw rhyw 1 munud ar 10 o'r 90 ag yr amser, felly mae'n siŵr mae yna rhyw chwarter awr o'r gêm yn weddill i gyd. Henry Jones yn paratoi i gymryd y gig crydd. Wel, da ni'n gwybod mae'n tegolyn nath o greu tymor dwytha. Un i gyfeiriad y dynion mawr ar yr ochr bella. Mi oedd y Pete yn ei chanol i Aspitl
sydd yn rhaid y pwysau ar Leo Smith. Yn gael fi ar Smith dath hwnna. Ia, fydd y Bala wrth i bod nhw'n just cadw y bel yn y gornel na. Just o lea maen nhw ddim yn gorfod chwarae'n hanner eu hunan. Just hyn di'r amser gorau o'r ail hanner yma i'r Bala. Wan maen nhw eisiau cadw'r bel am dipyn. Stevens chwipio hi fewn ar y droed, chwyth Venables i fewn amdani hefo Astles. Sislovic, pas lac gan Sislovic. Ar bel i Henry Jones. Jones ceisio mynd heibio i John Routledge. Dim trosedd. Mae Venables yn neud rhediad campus arall fan yma. Astles yn neud mor dda i aros efo fo. Oedd Marriott yn mentron fan hyn, chwarae'r bel yn sgwar a draws i gwrt, ond mae wedi cyrraedd Kwame Boateng. At Smith, o'r sodliad gan Smith. At Routledge. Marriott. At Sislovic. Wan ta Shannon ydy'r amddiffynwr Sislovic. Mae Marriott yn ceisio ceu y lle iddo fo Sislovic yn mynd am yr ergyd. Oedd o'n benderfynol o fynd amdani Adrian Sislovic. A nath Routledge mor glefar yma ni rei bloc ar Spitzel i wneud siŵr oedd o ddim yn cael bloc ar yr ergyd yma gan Sislovic. Edrych ar Routledge yn rhedeg i fewn. Unwaith mae Sislovic yn mynd wan. Dwi'n Routledge yn just sefyll i tir a just ddim yn gadael i Spitzel fynd i wneud y bloc ar yr ergyd. Sgwn i beth sy'n digwydd son oedd yn mynd mewn. As y dyfarnwr wedi tynnu un ôl, dwi'n mynd siŵr sef nath o weld ti. Da ni mewn i'r 10 munud ola yma ar faes tegid. Bala ar y blaen o 2 gol i 1 yn erbyn y Seintiau Newydd. Wel, faint o bwysig fydd y 10 munud yma. Faint o bwysig fydd y 10 munud yma i'r Bala hongian ar i gael 3 pwynt. Cerdyn melyn i Kieran Smith am gegar bel yn cael ei chwipio'r draws gan Leo Smith. Ceg gornel. Oedd ddim rhaid, chdi godi dy ben a sbio pwy hwnna na, oherwydd chdi gwybod na Leo Smith oedd ar y bel eto. Edrych ar rhediad eto i lawr o Sianel, codi ben, mynd am pwer ar draws y cwrs 6, rhaid ofn, mond ebi oedd yna. Rhaid ofn oes ar un o'r amddiffynwyr dilla troi y bel i fod i rhwyd i hun. Clefar. Marriott. Mi chwipydd hon yn ddofn ar ei droed chwyth a mi gododd Astles. Yn uwch na neb a'i ffenio hi dros y trawst. A ni'n meddwl, mae o'n gwybod yn gynnar ar y croesiad yma, mae o'n digiro'r peniad. Mae eto ôl i'r amddiffynwr Pete, dwi'n meddwl, Pete. A mae o'n felly yn gweld y bel, mae'n gweld yr amddiffynwr o'i flaen, ond mae'n neidio'n gynnar, mae'n cael defnyddio fo fel mae o angan. A mae'n cael peniad drydd i'r bel, mae'n rhaid fo'n neud y well. Mae'n rhaid fo'n just cael ei ben drosti a penio lawr. Cliriad da, cliriad cywir gan Ramsey yn carfod Chris Venables. Ia, cadarnhau fod Kieran Smith wedi cael cerdyn melyn a hynny am gega ar Mr Griffith y dyfarnwr. Marriott. Routledge i gol o sydd yn gwahanu'r tîma. Gol i'w rwyd i hun wedi 8 munud ar 20 gan John Routledge. Ar ôl i Chris Venables roed y Bala ar y blaen. Chydig wedi chwarter awr o'r hanner cyntaf gyda Leo Smith a gol ryfeddol. Rhyw 19 munud i fewn i'r ail hanner. A dal amser does i'r Seintiau Newydd gael rhywbeth allan o'r gen. Ond ti'n edrych ar gema nesa y Bala sy'n nhw'n wedi... Oedden ni Routledge. Routledge o'n yn awgrymu ac yn hawlio byna lawio unwaith eto. Smith unwaith eto. Sislovic. Gyda'r Bala, 2 dîm sydd wedi cael dyrchafiad yn y 2 gêm nesaf. Felly siawns i nhw'n cael mwy o bwyntiau, ond mae angen curo hon. Boateng. A'r creisiad mond at Tom Holland. Derbyn y bas yn ôl gan Leo Smith a mi oedd Kieran Smith i fewn yn ei chanol i mae'r croesiad yn dod at yr ochr bella. Honna di mynd allan ar ei hunion. Rwan ta, be fydd Mr Griffith yn neud yn fan hyn? Tom Holland sy'n lawr, mae o'n llithro. Chwarae teg i Tom, o'n i'n meddwl bod Kieran Smith yn mynd i gyrraedd yna cyntaf. Mae Tom Holland yn llithro ar y llawr yma a mae o'n curo'r bel yn fanna. Di Kieran Smith, Will Evans, diolch yn neud i byd, mae'n just, diolch yn sarthen yma'n yn byd yma'n hyn. Na, da ni o ongl.
Ie, damweiniol oedd o. Ie, 50% i'r ddau. Mae Tom yn ôl ar ei draed, sy'n falch deud. Boateng. Chydig bach yn lletchwyth i Harrison dan bwysa. Mi nath o'n dda. Ac yna Kay ar peniad yn edrych am Will Evans ac Tom Holland oedd yna. Routledge. Ie, rhaid chdi gofio hefyd, tymor dwytha. Mond Kay Conrad, dwi'n meddwl ddildio llain ar Bala. Mae Sislovic, Smith. Edrych am y rhediad gan Sislovic, mae dal yna. Dyma Ebi, derbyn i gan Routledge ac yn gwiro allan am gic gornel. Wel, maen nhw'n mynd i reid dreipwr ar ymlaen i fan hyn, de, a faint gynno fo? 5 munud, 6, 7 illa efo amser ychwanegol, felly dyle fo Gatrick. Rwan, Smith sydd yn mynd i'w Chymru ti. Un at y postyn pella, Gastles unwaith eto, mae honna wedi cael ei gwiroddi ar un o chwaraewyr y Bala yn ôl y dyfarnwr. Dyn nhw ddim yn cytuno, dewch ni weld. Na, ond mae'r ddau nhw mor gadarn a cryf fan hyn, Stevens. Na, Pete a Astles efo'i gilydd, y ddau nhw mor benderfynol i gyrraedd y bel yn gyntaf. Mae wedi mynd am cigon yr arall am ddiweddglo i'r gêm yma. Ych chi'n clywed Colin Caton yn cyfarth. Ewch yn agosach, ewch yn dynach o dan ni. Dyma Marriott. Un arall yn cael ei chwipio i fewn y peniad allan gan Stevens, ond neb yna i'r Bala. Tom Holland yn ôl a John Routledge. Routledge i'w chodi hi nôl i fewn. Ar ergyd! Astles! Ryan Astles ar y foli, mi oedd hi'n felys ar y postyn pella. Ac ar ôl bod ar ei holi o 2 gol i ddim, mae'n gyfartal y Bala 2 y Seintiau Newydd 2. Wel, o'n i'n gwybod bod hwnna yn ei locar oedd ei gwir, ond mae'n gret o bel i mewn i'r postyn pella yma. A mae Astles ddim yn reid i fyny. Sef wedi mynd i stopio fan'na erwydd y cic dros ysgwydd ddim yn gweithio gan y dyn oedd fan. Dwi'n meddwl Leo Smith oedd o. Anyway, mae Astles yn dal i redag a mae o'n cyrraedd tu ôl i Spittle ar y postyn bella. Gynnu am amser i wneud i byd o'n hynna. Gynnu am amser i gymryd cyffyrddiad, gynnu am amser. Mae ar ei droed chwith o. A mae technig o mor berffaith. Mae ben o drosti. Mae'n just swingio i droed chwith. Efo rheolaeth ar y foli. A mae syth heibio'r amser y gol. 2-1. Pwy sydd wedi'n meddwl yna? Wel. Mae Greg Draper ymlaen. Nes i'n dal yn iawn pwath i ffwrdd Tom Holland. Tom Holland sydd wedi gadael y cae. Ond yn sicr mae Leo Smith wedi llusgo y Seintiau Newydd yn ôl i fewn i'r gêm. Mae Tom Amheuaeth am hynny nag oes? Na, dos a ddim. Dos a ddim, ond be dwi'n licio ydy, mae gynnu fo'r gallu i wneud hynna. Mae'r llifoliadau ar yr ochr agosa yma. A tu nôl i'r gol i'r chwith ohona ni wedi diffod. Dim ond y goleuadau da chi'n ei gweld gyferbyn â ni sydd ymlaen. Lle ti di mynd o Ambryn? Hei, Malcolm. Felly, da ni yn y twllwch ar yr ochr yma. Felly, mi fydd ychydig bach o oedi. Dwi'n siŵr y gallwch chi ddeall. Ac, gawn ni weld be ddigwyddith. Ac os da chi yn clywed, wel, rhegi, wel, mae o'n ddealladwy, ond dydy o ddim yn dderbyniol ac allan ni mond ymddihiro am be da chi'n ei glywed. Ond diawgs, Malcolm. Wow, Tynwch chi dorch? Gynnwch chi ar dy ffôn? Oes. So pob yn reid i ffôns ar reid i torch ar. Reit, mae'n debyg bod nhw'n gorfod gadael i'r goleuadau oeri. Ac yna trio'u troi nhw'n ôl ymlaen yn y man. Yes, lads, come and get your fluid. How long are we? Iawn, a tra da ni'n gwneud hyn, nawn ni edrych ar golio'r ail hanner. Dyma chi... Wel, ti'n mynd blino gweld gol fel hyn, agos. Leo Smith, codi'r beli fyny yn hanner y hun, heibio 1, heibio 2. Wedyn,
cael y cheek, de, i godi ben, i edrych ar Ramsey yn y gol. Mae'n di arfer chwarae fo, felly mae'n gwybod mae o'n licio dod wrth i llinell gol, Ramsey, a mae o'n codi'r bel. A mae hyn, dim jyst yn glinigol, mae'r techneg, mae'r whip, mae'r punsioi, mae perfeithwyr. Be di'r perfeithwyr? Na fo, o'n i'n gwybod bod chdi wedi cael o'n iawn. Ond oedd hwnna'n gret o gol. Do'n am llawar. Na, mae'n Leo Smith lot gwell. Ond amddiffynwr canol, di yn cofio. A sut mae o'n just cael ei ben drosti. Mae'r gyfrinach yna i gyd. Just os o'n cael ei... Os do'n ymestyn, mae ben os mynd yn ôl, mae'n mythu. Dio ddim. Pen drosti. Syth i fewn i gornel am gol i'r Seintiau Newydd. Eich atgoffa chi, mae'r goleuadau wedi diffodd yma ar yr ochr yma i'r cae, yr ochr lle mae'n gantri ni wedi diffodd, felly maen nhw'n mynd i ddisgwyl rhyw 5 munud nes bod nhw'n mynd i gynna yr goleuadau. Gyda llaw, mae'r Flint wedi sgorio yng Nghanarfon a'r capten Richie Foulkes sydd wedi sgorio yn fanna. Mae'n Nghanarfon 2 y Flint 1. Ac felly tra bod Mr Iwan Arwel Griffith yn ceisio gwneud rhywfaint o synwyr o beth sydd yn digwydd yma. Mi gawn ni gyfle felly edrych ar y goliau yn yr hanner cyntaf, Malcolm. Wel ia, Bala'n llwyr reoli pethau mynd ar gêm i'r Seintiau Newydd a smonach yn fan hyn gan Robles a gadael Venables dod i ochr dall o silicio. Dyle fod i deimlo fo'n dod. Edrych a Robles, be mae'n neud i ddwylo allan? Jyst pennu allan, i ddwylo ar cic gornel a wedyn geith y D&D ail drefnu hynna'n. Ond dyna ddigwyddodd, just Venables isio'r bel mwy a mae'n cael ei sodliad yn ei... Bala'n heiddiannol doedd i mynd ar y blaen efo'r gol gyntaf yna. Wedyn y Seintiau Newydd yn rhaid y bel i ffwrdd yn fan hyn. Wedyn just a flick bach na, just a peniad mor fychan y cyffyrddiad gan Venables yn reid Will Evans i fewn. Will Evans wedyn de, yn codi ben, mae'n edrych am rhediad. Mae Venables, dim di just roi y bel, mae di crymannu ron i'r posti pella a mae yna, os bysa Routledge ddim yn reid y bel i mewn. Ond mae Routledge yn reit i rwyd i hun. Y swydd sa Venables di bod digon hapus o ôl efo i wneud. Mi ath y goliad allan ar ôl rhyw 87 o funudau. Felly, da ni'n agosau at y 5 munud. Felly, yn y cramser, dyma sydd o'ch blaen chi. Dyma sydd gennych chi edrych ymlaen at efo. Nos fory, mae mwy o sgorio am 10 o'r gloch ar S4C. Ac yn ar gêm fyw, dydd Sadwrn, i lawr yng Nghyn Coed ydy Met Caerdydd yn erbyn Caernarfon. Honno'n fyw am 5 o'r gloch yma ar S4C. Gyna dydd Llun, holl uchafbwyntiau'r penwythnos ar sgorio am 5:35. Ac yna Nos Fawrth yn fyw am 7:15 ar S4C Click a Facebook. Heicon yn erbyn Caernarfon. Ac yna Nos Fercher, mwy o sgorio yn ôl am 10 o'r gloch ar Nos Fercher yn ôl i'w slot arferol. Wrth gwrs, mae yna gema ryngwladol ar y gweill. Wythnos i Nos Fory. Lloegr yn erbyn Cymru o Wembley yn fyw am 1:30 wedi 7 ar S4C. Ac yna wythnos i ddydd Sul, Cymru yn Nilyn. Gweriniaeth Iwerddon yn erbyn Cymru 1:30 yn fyw ar S4C. Ac yna bythefnos i heno. Mi fydd Cymru ym Mwlgaria a honno hefyd yn fyw am 5:30 wedi 7 ar S4C. Da ni dal yn y twllwch gyda llaw yma ar faes Tegid. Ia, 87 munud wedi mynd doedd pan oedd y goliadau mynd diffodd lle. Faint o funudau ydi o tan mae'r canlyniad yn gorfod cyfri? Dwi'n siŵr oedd o'n 80 munud neu 85 munud neu rhywbeth. 80 munud? Ie, o'n i'n meddwl 80 munud. Dwi'n siŵr os ydych ddau dîm yn hapus efo gêm gyfartal rwan. Ond, bydd Bala yn ceic honna wthnosan ôl. Nath o ildio gol hwyr. Mae'n dildio yn arall hwyr efo hyn heno, efo'n y Seintiau Newydd. Mae wedi gorffan ar yr ofal gyda llaw. Cofi sydd wedi ennill honna, Caernarfon 2 y Flint 1. Richie Foulkes a gol hwyr i'r Flint, ond doedd hi ddim yn ddigon ag Kai Jones ar gol fuddigol.
Yn y fan yno, mae'n Ceicona 2 Aberystwyth dim, Met Caerdydd dim, Pen y Bont 1 ar Bari 2 yr Hwlffordd yn ytrach. Hwlffordd 1 yma. 2 yr 1 ydy hi, yr Bala, mi oedden nhw ar y blaen o 2 i ddim ar yr egwyl, golia gan Chris Venables. Ac John Routledge yw rwyd i hun, ond yna, be bynnag gyda Scott Rysgo ar yr egwyl, wel, mi darodd ar i ganfod achos mae'n nôl yn gwbl gyfartal. Wel, gol gofiadwy gan Leo Smith i'w gwneud sy'n 2-1 ac yna Ryan Astles yn unioni'r sgôr efo ryw 5 munud o'r gêm yn weddill. Wel, sa chdi wedi... Dwi'n siŵr sy'n Seintiau Newydd, de? O, mae'n hein yn... Ydy clywach chi, Malcolm? Do, mae'n rhaid yn ei ffôns... ffôns ar... Nid gola ar y cae i edrych os ydy'r gêm yn cael ei gorffan. Ond ti'n gwybod beth sy'r Seintiau Newydd wedi cymryd hyn ar yr egwyl? Sa'n nhw wedi cymryd 2 gol rhywun? Wel, da ni'n clywed bod nhw'n mynd i drio dod ar goliadau nôl ymlaen fesul 1. Os methith hynny, wel, pwy a wyr yn de, be ddigwyddieth wedyn. Go brin y byddwn nhw'n gallu cwblhau'r gêm am hynny, de? Fydd hi'n ola, erbyn bora bydd. Mae wedi gorffan Bari wedi curo Hwlffordd o 2 gol i 1 a mae Ceicona wedi curo Aberystwyth o 2 gol i ddim. Mae'n Olath yn ymyl ni'n fan hyn wedi dod yn ôl ymlaen i'r dde ohono ni'n fan yma. Yndi, mae hwnna'n gweithio'n iawn. Felly sgoriau terfynol, Caernarfon 2, y Flint 1, Ceicona 2, Aberystwyth dim, y Bari 2, Hwlffordd 1. Maen nhw'n dal i chwarae hyd y gwyddon ni yng Nghyncoed ac Pen y Bont ar y blaen yn erbyn Met Caerdydd. Ie, Aberystwyth yn methu sgorio yn Ceicona heno. Am y tro gyntaf tymor hyn, mae'n sgorio yn ei 4 gêm gyntaf. Fel mae pethau'n sefyll, mi fydd Pen y Bont yn codi o'r 2 isa, a mi fydd Hwlffordd yn disgyn i fewn i'r unfed safle ar 10, uwch ben derwyddon cefn. Ac tra o pethau'n aros fel hyn, Malcolm, mi fydd y Seintiau Newydd a Ceicona yn gyfartal ar y bwyntiau ar y brig, ond gwahaniaeth goliau'r Seintiau Newydd yn golygu bod nhw'n dal ar y brig. Mae yna lif ola arall wedi gynna i ffwrdd i'r dde ohona ni, ond da ni'n deall bod dydy'r rhai'r chwith ohona ni, dwi'n cwrcwd fan hyn i edrych, dydy rheini ddim wedi dod ymlaen, a'r rheol mae'n debyg ydy, os nad ydy'r golan dod yn ôl ymlaen o fewn chwarter awr i'r gora fynd i ffwrdd, mae'n debyg y bydda ail chwarae y gêm. Felly chwarter awr o'r goliadau'n diffodd. Mae'n 10 di mynd, oes? Oes, 87 munud nathon nhw diffodd, felly mae yna... Dwi'n falch, Bryn, bod mae'r gêm gorau cael ei ail chwarae. Erbyn, mae'r gêm yma mynd mor afantol i beth sy'n mynd i ddigwydd diwedd y tymor oherwydd y pwyntiau maen nhw'n mynd i gymryd wrth ei gilydd, Ceicona, Seintiau Newydd a'r Bala. Mae Carys, yr cadeirydd, yn siarad efo Scott Rysgo, yn trio egluro, di hein i'n dweud 50p yn electric i reid golar. Ia, mae'r llifoliadau sydd i'r dde ohona ni'n fan hyn, mae'r heini wedi cynna'n llawn, a maen nhw weld yn iawn. Ond i'r chwith, dydy heini ddim yn gweithio. Wan tasa'r gêm yn cael i therfynu'n fan hyn rwan. Be sy'n digwydd i gol Leo Smith? Diolch mynd i fewn i gol y mis, Malcolm? Na, chdi, diolch yn cyfri, mae'n debyg, na chi? A lyndeisiwr. Na dynnu Li. Mae Li fyny yn y llifoliadau sy'n rhaid o ar y munud. Mae Leon trio rhaid y gola yn ei hun i wneud siw bod y gol yn gyfri. Dyma, he bos, uchafbwynt y gêm.
O, dyna fel un, os o hon yn cael ei sgorio yn y Premiership, byddwn ni'n codi'r bel i fyny, mae'n heibio Kieran Smith yn fanna'n hawdd. Heibio'r ailyn, Nathan Pete, rwan ta, mae'n codi ben, mae o'n gweld safle Ramsey, mae o'n nabod safle Ramsey, ond i wneud hyn wedyn, efo'r cheek a y gallu, y dychymyg, dim just, mae hwn yn pynsio a cymanu ar yr un pryd, cofia, ti fewn i droed. Mae hwnna yn clasur. Does am gair arall i ddisgrifio. Oeddech chi'n sôn yn gynharach bod chi'n gweld bod y lefel i chwarae fo wedi codi. Chwarae teg iddo fo, ond nes i gyfweld ar ôl y gêm ar yr ofal dydd Sul a gofyn y cwestiwn sut oedd o'n mwynhau chwarae hefo Seintiau. A mi ddudodd o'i hun, nath o ddeud, heb bod yn amharchus yng nghyn chwaraewyr i'n Cynarfon, medda fo, mae'r rhain yn chwarae ar lefel uwch. Dyna be oedd o angen yn ei yrfa fo ar y pryd, ar ei daith, chwaraewyr gwell yn challenge fo faint o dda iddo i ddod i fyny lefel nhw. Wel, mae o i fyny lefel nhw'n barod am ei pasio nhw. Gan i weld os wedi bod igon cyson i weld safon y perfformiadau. Ond dyna ydy, os di o'n dangos cysondeb i perfformiadau 8 a 9 allan o 10 fel mae wedi cael heno. Wedyn, ti'n gweld o'n just defnyddio'r Seintiau Newydd fel springboard. Mae o'n ddigon da i chwarae ar lefel clwb fel Wrexham. Mae rhaid na dod o jyst yn ffitio o ran y math o chwarae ddyn nhw eisiau gwneud. Wel, oedd o'n y garfan, a dwi'n siŵr nath o chwarae mwyn ag unwaith fel eilydd anyway, ti'n gwybod? A ti'n meddwl i chdi dy hyn? Mae'r dyfarnwr wedi terfynu y gêm. Mae'r gêm yma wedi cael ei therfynu oherwydd bod y llif oleuadau wedi methu. Mae yna chwarter awr wedi mynd ers diwedd y gêm. Maen nhw wedi methu cael y llif oleuadau i'r chwith ohono ni i ail gyna. Ac felly, yn swyddogol, mae hon drosodd. Mi fydd yn rhaid iddi gael ei hail chwarae sydd yn hynod siomedig. Mi oedd hi'n gêm dda, y Bala yn mynd ar y blaen o 2 gôl i ddim. Chris Venables ar gynta, John Routledge yw rwyd i hun ar ail. Ond yna y Seintiau Newydd yn rheoli yr ail hanner tra parodd o. Ac Leo Smith a gôl gwbl ryfeddol cyn i Ryan Astle sgorio, wel, funud cyn i'r llif oleuadau. Ac da ni yn y twllwch yma ar faes tegid. Diolch i chi am ymuno hefo ni. Mi oedd y sgôr terfynol yn Bala 2, Seintiau Newydd 2, ond chyfrith i ddim. Nos da.